Оҕо интириэһиргиир буоллаҕына, оҕо оҥоро сатыыр буоллаҕына, улахан киһи поддержкалыахха наада. Биһиэхэ биир. Бастакы миэстэни ылан кэлэлэр. Оказывается, биһиэхэ бартын бэйэбит сатыыбыт. Кыргыттар кэлэннэр манна арыллан инструктор уларыйан барар диэн. Эн олоххор эн бэйэн быһаарыылаҕын. Эн бэйэн сүрэххин истиэхтээххин уонна бэйэҕэр эппиэтинэс буоллаҕа. Тоҕо бу тохтотто дьуо массыынаны. Эн тугу эрэ көр, иһит диэн. Эн олоҕун суруллубут дьаһаныгын дуу эбэтэр эн бу тугу таларгыттан барыта тахсар дьаһаныгын дуу? Ыраххан дьаһанаабыт буоллахпына мин олунна киирбэппин. Киирбэхин. Киирбэппин. Эн маннык эргиэ туохтартан куттаммаккын да? Бэйэм энергиябин киллэрэбин. Ой, этим тымныйдаһанаатахпына. Олоҕо Бу музейнай бир экспонаттар болар буллахтара. Дьэ кырдьык барыта историялаах, барыта хантан эрэ кэлбит. Ол олору көрдөрө таарыйа чэйдэтэ чэйдэтэ. Ол оннуккунан мечтабар баар. Хайдах бу оннук толкуй кэлбитэй? Уларыйыахха наада диэн. Эйгэм уларыйда. Киһи буллаҕына тыл киһи тыла кырдьык киһини өлөрөр даҕаны өрө да таһаарар сөп. Дойдуга хаччы төлөөн кэлэн бардын. Биһигибит аттынан аастылар. Ону даже ол кыратык причастный буолар. Биһигибит аттынан ааспыттара дии. Бу сүбэ биэрэр сыыһа дииллэр гынан баран хайдах өйдөһөн 35 сыл олоруохха сөбүй дии. Бэйэн олоруйаҕын. На чужих ошибках не учатся. Киһи бэйэтэ кэһэйдэҕинэ эрэ опыт буолар эбит. 30 саастарыгар дылы ити кинилэр набирается опыта. Дьэ мудрость диэн кэлэр. Киһи истиэн баҕарарын эрэ истэр эбит. Көрүөн баҕарарын эрэ көрөр. Эбээлэрин, ийэлэрин киэнин ыһыналаан, иннээн дальше үйэтин уһаттахтарына ол буоллаа үчүгэй. Мин миссиям онно сытар дии саныыбын. Лидия дорообо. Дорообо. Хайдара барда түптэ хата бу. Аа табы кэлиэххэ бу хайаха халы алгыстаабытым. Араастаабытым, алгыстаабытым барда үчүгдүк аастын диэн. Бэйэм Киирбитим Мин бэйэм оҕо эрдэхпиттэн кыдьык тревожность есть. Аны гиперответственностьпын дии саныыбын, но все-таки мин санаабар тревожность. Хасада этээкэттим Ну? Туох диир били маанылаах ыалдьыт да кэтэһиилээх ыалдьыт буолан кэллибит биһиги бүгүн Лидия студиятыгар наһааччы студия манна иккитэ иккистээн кэллим бу бастаан кэлэн барамын олох музей курдук хэп онон биһиэхэ билин кылгастык бартын көрдөрүөхпүт дии наһааччы олох араас дойдуттан бартыттан аҕалбыт эбиккин дии Бу анаан уголок оҥорбутум, бу угологум буллаҕына туох диэн европейский квартирка или домик уголочек хэп европокене. Почему я? Потому что буллаана били наһаа элбэх эргэ кэлэбин барабын, он музейдарын хайыбынча билигин аныгы үйэҕэ тугу интернетинэн көрөбүн Pinterest-иҥин Значит, Прованс курдук. Аха, Прованс курдук оҥордум. Ону буллаана бу экспонаттар үксүлэрэ барыта дьиннээх блошиный рыноктан Европаттан кэлэн тураллар сөп. Аха. Олох кэрийэҕин. Аха, кэрийэбин, көрөбүн, сэргиибин, аха. Көр бу дьиннээх машинное масло. Калининградта таспытым. Бу буллаана били немецтер эрейдээхтэр. Бар. Ой, кыр этэ, чуть мөһөх тохосту. Хеп уонна банна былыргыга бэйэм илиибинэн оҥорбут киэннэрбин иҥин киллэрэн биэрэбин. Бу холор подстаканник дьэ обычно. Игольница оҥоро сылдьабын. Дьэ бу булаана хайдаҕала барытын манна холбоотоҕум дии швейный да уголок курдук. Аха, кинигэлэрим бааллар. Куманайын барытын бэйэм тигэммин быысапкалаах баайан. Маны барытын бэйэн оҥордум. Бэйэм аха. Туох бар саха республикабыт туохтара кыргыттара, дьахталлара бары манна кэлэн хайыллар өйөппөттө, айаллар туталлар өйөппөттө. Дии. Э маннык эргэ туохтартан куттаммаккын да? Бу хайдары били эргэ малтан, ким эрэ били энергията халан хаалбыт сиэркилэтин көрүҥнэргэ диэн хоох да? Хоох. Мен эти барыта предрассудки дьаһаныыбын, стереотип курдук те. Эргэ мебельгэ барыта иҥэрэ буолуо, хэп, иҥэрэ буолуо, кыдьык урку хаайтар туохтара. Но миним бир аҕалан бараммын сууйабын, тарыыбын, хаҥаттаан краскалыыбын, тугун эрэ уларытабын, уонна бэйэм энергиябин киллэрэбин. Очоҕуна барыта уже бэйэм киэнэ буолар. Онон көрөн һөҕөбүн, астынабын, киэн туттабын. Манна бэйэм оҕорон таһар. Наһаа үчүгэй олох винтаж. Бу хантан эрэ кэлбит баһылаах эмиэ, да? Хоох. Бу хантан да кэлбэтэх, бу маннык же скабы боҥорон турабыт. Лавиен Роуз. Бу барыта бэйэбит илиибитинэн оҥорбуппут. краскалаан иннээн бараммыт сэ. Былыргы хикэле буолбатах это имитация. Ээ, диэ. Да. Эчэ бу аныгы малда бу хэбискэ хүйүс. Хэбискэ хойус. Аха. Ретро диэн буолар. Ону булланы под этот уголочек били Франциян курдук Ола дьиннээх тыын киллэрдэҕим дии. кэлби курдук аха ди. Аха. Чэрэ алгы барыаххайын бу үлэлиир сиргит диэ. Аха, бу үлэлиир сирбит, остуолбут бу барыта краска туга хаалбыт. Аха. Онтуката наоборот үчүгэй дии. Анаан минээн оҥоһуллуу курдук Аха, атмосферно биэрэрсэ. Дьэ бу мин бу суруналыыс буоларым быһыытынан олох манна дьэм сырдым бу. Үлэлиир да? Үлэлиир. Бу хасырда эн кэлэргэр хайаабытым. Хайа! Доброе утро диэммин печаттаабитим. Аха, үлэлиир. Ити. Һэп просто буллаҕына били лентата былыргы буолан хайаабыт. Олох күүскэ охсуохха. Олох күүскэ буолбатах. Били тугу аан бүтэн эрдэҕэ дии. Мин эһэбэр баар этэ маннык Мин бу маны кэпсиим һэп. Бу наһаа интэриэһинэй 1915 сыллааҕы. Сөп. Бу именно бу серия по заказу Российской империи оҥоһуллубут. Ол иһин булан клавиатурата нуччалыы туох алфавит. Аха, 1915 сыллааҕа диэтим дии немецтэр кэннэрэ. Хэп оны бу наһаа маны көрдөрүөхпүн баҕарабын. Көр да, бу 1915 сыллаахха мен оҥоһуллубут олох хастыылар. Хэп аҕа дойду сэриитэ буола турар. Оча ол миэхэ хайаабат не так интересно. Именно бу содержание-то. Ага. Наһаа интересно дии. Верската дии. Ага. Бу Хайда хомуйаллар эбит дии. Оо, билиҥҥи биһи хаһыаттарбыт манныктар дии. Оттон билиҥҥилэр урукку олоҕорон оҥорорблахтар Аа, көрдөрөн турар. Хантан ыллын? Бу буоллаҕына туохтан кэлбиттэрэ Пекинтан китайскай бу Хакастаабытын. Хакастаан муспуппут хастаһылы быһа эмиэ. Хэп. Улахан коллекция диэлэ. Улахан коллекция. Бу немецтэр тураллар. Ой, инниктен ааттыыбын. Бу буллаҕына германскай туох ыйааһын, кухонный весы, винтажный немка турар, 50-е годы. Уонна бу Бавария куруската пивной курус. Аны наһаа сөбүлээбитим бу. Аха. Хайдах эрэ Эмиэ туох Олох киинэттэн кэлбит курдук. Аха. Бу биһи туох бу курдук буолар, һэ? Визитная карточка бу курдук. Мин хоботтааммын иһитинэрэбин, олох наһаа үчүгэй. Музыкальная шкатулка. Аны гостиин кэллэхтэринэ эҥин наарманы тыһатан холбооннор уон усталлар. Чубаажы. Киин уоскутан кэбиһэрдии. Аха. Хайа маннык бэйэҕит оҥорон кэбиһэрибиккиттэ эрдэттэн? Эрдэттэн оҥоробут, потому что мин били мастер-класс оҥоробун дии. Дьоннор кэлэннэр бэйэлэрин да малларын илдьэ кэлэннэр хаҥардыахтарын син, уларытыахтарын син. Или буллаҕына бу бэлэм туохтары бэйэбит столяркалаахпыт, ол онно оҥоробут бу арааһынай туохтара заготовки диэн ааттыыбыт сэ. Маны барытын краскалыыллар Маны бэйэлэрэ краскалаан, бэйэлэрин дьиэлэрин туохтарынан интерьердэригэр хэптибэһэр гына. Сиэкилэр да олордуохха хөптү. Аха. Плиткаларынан оҥотторооччубут сэ. Вышивка, вышивка да уруохха хөптү. Аха, тугу баара оҥоруохха үһү. Чөбэйбит. Онон дьиэлэригэр уже бэлэм маллаах бараллар. Бу маны көрдөрөбүн. Наһаа үчүгэй дии бу. Бу наһаа үчүгэй. Аха. Бу буллаҕына 19 үйэһэ туох Франция киэнэ алтан медь Наһаа үчүгэй. Туох че в рабочем состоянии умывальник. Туттуохха сөп. Аха, туттуохха сөп. Бу барыта уһуллар, үчүгэй баҕайы дии. Бу буллаҕына для запекания кекстар киэнэ, алтан киэнэ. Аны былыргы кинилэргэ көрдөххө наар алтан иһиккэ астыыллар даҕаны. Аха, бу буллаҕына туалетный набор диэн. Ээ, маннык эбиттэ. Аха. Үчүгэй баты горшоктарыгар. Аха, горшоктар. Сибэкки олордон турар. Наачи. Уонна мин вообще туох хайыбын хаҥардабыппын даҕаны били эргет ону маны оҥорбуппун функциональный буоларын бүлүүбүт туллар гына. Бу холобура көрүмээнэ турбаттар. Хин бир тугара хараника тугара угабын хараникына бу спирт киһигэ дьиҥнээх спирт турар били для обезжиривания туттабыт. Аны буллаан бу былыргы картотекаҕа эмиэ малым элбэх буолар. Картотекаларын олох Наһаа деписит. Деписит эбиттэр уонна ыалдьыттарын бары картотека оҥоро кэлэллэр эбитти. Эйиэхэ дии. Миэхэ наһаа популярный картотека. Иистэнэр иин да кыргыттар. Иистэнэр да кыргыттар. Аны буллаан мин бэйэбэр диэбэр холобура бу маннык туохха турар диэн эппитим дии. Прихожка бар. Онно перчаткаларбын, ачыкыларбын. Күлүү суурар, перчатка, зонтик, иин бардын кистииргэ онно кыраһыбайды көстөр. Аны барда миэстэлээх. Ага, оннук очень удобно. Ди. Хайа бу хантан кэллэ? Да бу реставрацияҕа эдьиийим Өймөкөөн курдук ыраах сиртэн ыыппыта. Улустан ыталлар дии. Хуох ыыттарбаппын, мин дьиҥинэн оҥорбоппун на заказы. Бу эдьиийим ыыппыта. Көрдөһөн, бу үлэтэ элбэх, бу былыргы сервант. Аны бантакатын барта уларыйыахтаах, ол иһин сайын таһырдьа оҥоруохпун наада. Бу маны бартын устан, көтүрэн, наһаа элбэх үлэлээх. Ону бэйэтин чааһын кэтэһэн турар. Оттон маннык тоҕо бырахпаттарый бу холобур эһиги оҥороҕут тиһин биир бу тугун биэрэн или бу наһаа күндү буолан күндү буолан күндү да буолан мин маны бэйэм өйдүүбүн оҕо эрдэхпинэ кини маамата эдьитаанньа мантан кэмпиэтин ылан биэрээччи уонна булан былыргы туох буолар качество дьиҥнээх мастан оҥоһуллар буоллаҕа дии ол иһин мин санаабар уонна мин вообще сама за экологию тоҕо хаҥаттан хаҥанатылыһыкка нааданы экологичное потребление вещей да диэн буолар дии хаҥаттан хаҥанатылаһарга наадата суох просто уларытан иҥин тугун эрэ эбэн сабан көҕүрэтэн биэрдэххинэ уже атын тыыннанар атын көрүҥнэнэр дьиэни киэргэтэр киһи киэн туттар мала буолар Наһаа үчүгэй. Мин оннук дебистээхпин. Дети курдук дии. Наһаа үчүгэй махтал, кадыбытын иһин көрүй олох бу чемоданнары чемоданнары уу Эмиэ бу сүүстэн тахха чемодан оҥордубут. Билигин дьоннор булан холобура эйиэхэ интересно наверное тутуугуналлар хараньыгыналлар диэн дии. Мантан потенциалын аһалахан. Холобура елочный харыйа оонньуурдарын ууралларыгар оҥорон бараллар. Или буллаҕына консоль, аны была баайыр чүөчэлэр пряжаларын иҥин укталлар. Аны буллаҕына Уус Алдантан биир чүөчэ кэлэ сылдьыбыта миэхэ мастер-класска. Бу маннык чемодан оҥорбут ону мин ой этим тымныйдаан Дьоннор наһаа туоҕа эбиттэр. Туох диэбитэ кэргэммин кытта доҕордоһо, табаарыстаһа сылдьаммын курсар этибит. Ол хоруктарын баччааҥҥа дылы наһаа чүйдө хараньыыкына эбит. Ону киэргэтэн аҕай барбыт ону ону хараньыыкынабын. Олох ашытаары гынным. Олох наһаа романтичный дии. Олох бу бартын дии. Аа, маны бартын киэргэтэҕит дии уонна. Киэргэтэбин даҕаны хороҕун буллаҕына бэйэтинэн Оло бэйэтинэн дии. Оны билин дьоннор бары билеллер чугас окружением даже подписчиктар хуруйаллар. Эйиэхэ итинник наада дуо, барыгыхпыт оннугар лучше эн ыл диэн. Оо, чоҕону мин үөрэ көтө ылабын. Чанан туох эрэ бэлэхтээх былахна Лидия алыхытын сөп диэн эргэ малгытын да үөрэ көтө ылабын. Кини бартын туһаҕа таһаарар диye. Наһаачый. Биир хылы быһа хуруйдум. Биир хылы быһа хуруйан Лидия баһаалыста миэхэ кэлэн ыалдьытта, кэпсээ диэн аһам сыра көрөбүн. Ити интернет ситимнэригэр көрөммүн маннык уопсайынан айар, тутар, маннык оҥорон таһаарар кыргыттары көрөммүн наһаа хайыыбын. Били миэхэ уох буолла дии ол. Ол иһин көрөммүн наһаа астынабын. Онон эн кэлбиккэр мин бүгүн наһаа үөрдүм. Элбэҕи баай кэпсээтин, ааска наһаа үчүгэй чэйдээтибит да. Хас чаабы чэйдээтибит? Түөрт чаабы. Түөрт чаабы. Нэһилэр ахсыппытчы. Олох кэргэнин соһуйда. Соһуйдам. Хаһан даҕаны мин киэһэ уон чааска дьиэбэр кэлбэтэҕим. Хайа, мама дьиэлээҕэ бүттүү диэҕэлдылар. Ден хачыды кэсэппит онно биһи дьиэ олох били өбүгэ күүһүн да киһи хайдах бэйэтин тугун суолун талан ыларын да онон кырдьыган наһаа үчүйдүк бэйэн суолгун талбыккыттан киһи маннык көрөн үөрэр уонна туох диэн били нуччалыы восхищаемся киһи астынар ону буллаҕына били көрөбүн күн аайы араас били муннуктартан республика муннугуттан бардыттан кыргыттар кэлэннэр эйиэхэ манна бэйэлэрин булаллар эбит да били хаҥанар оҥорбокколор вообще хаһааҥҥыттан бу эн маны саҕалаабыккыный мин билэрбинэн учууталлыын сылдьыбыккын дии Аха. Мин буллаҕына эмиэ итинник вопроска бэйэбэр вопрос биэрэбин буллаҕа дии. Бу миэхэ бу хантан кэлбитий дии. Эргэттэн хаҥаны оҥорор, хаҥаттан эргэни оҥорор, тупсарар, уларытар иҥин диэн дии. Онтон буллаҕына билин архаивым буллаҕа дии. Даже бэһис кылааска үөрэнэ сылдьаммын сөп. Мин бэйэм Томтортон төрүттээхпин Өймөкөөн улууһа. Нучча оҕолорун кытта үөрэммитим. Наһаа да улаханнык алтыспатарбыт кинилэр порка олороллор этэ. Ону биирдэ одноклассницам бэһис кылааска үөрэнэ сырыттахпын дьиэтигэр гости ыҥырда. Аан арыйааппын кытары уже атын халгын, атын сыт. Һэ? Ураты. Ураты. Жареная хортуската, выпечката. Би ону остолобуйгар оннугу хайыбыт була. Сүтүкө дьонум хахалы астыллар буоллаҕа. Дьэ, тем более ийэм учутал, ону эбэбит мин хаһайыстыбаны тутан олордоҕо дьэ. Кини астыыр, хас күн аайы миин диэн курдук. Хахалы, Боростойдук. Боростойдук. Хаһан да луукуҥун диэн кутааччыта оһох. Ол онно киирдим, аны дьиэлэрэ доҕоор, эбэкки бөҕөтө. Аны муосталар барыта көбүөр. Көбүөр. Аны булан дьэбязаннай туохтар. Салпиаккалар иҥин онон манан телевизор үрдүнэн, остуол үрдүгэр иҥин саппыттар. Онон аам сыр эҥээрэ көрдүм. Бу бэйэсэр кылаас оҕото. Холбон биэрэр астаах буллаҕым дии. Атын оҕону хайыһуох этэ булла. Ча ас сыта ладно, понятно. Дьэ Оҕолор улаханнык көрбөттөр дьоннугу. Аха. Ол онтон билин бу конечно, с высоты прожитых лет маннык анализтанан көрөбүн буллаҕа дии. Хайдах оннук кэлбитэй диэн хантан. Ол онно олороммун санаабытым. Мин улааттахпына бэйэм дьиэлэннэхпинэ мин дьиэм маннык буолуоҕа дии. Дьиэм билин оннук ээ. Көбүөр бөҕөтө. Баайыы арааны салфеткалар иҥин сибикки бөҕөтө диэбит курдук. Ото көстөр, онтукан манна да көстөр дии. Бу билигин көрдөрдүн дии биһиэхэ. Барытын бэйэн вышивкалаан, хайаан тиген да. Оны ол улахан тугу, конечно, эбэм биэрбитэ буолу дьаһаныыбын. Мен тугу этиэхпин баарыбын. Оҕо интириэһиргиир буоллаҕына, оҕо оҥоро сатыыр буоллаҕына, улахан киһи тыытыма, ыһыма, продуктаны бараама диэбэт курдук поддержкалыахха наада. Мин эбэм буоллаҕына барахсан, ой дьэ, олох эбэм санаатахпына ытыаханаан кэлэр. Махтанан. Бу тугу сатыырым, бу тугу билэрим барыта эбэбиттэн кэлбиччэ саныыбын. Иистэнэргэ да үөрэтэр этэ, баайарга да үөрэтэр этэ. Аны ол нуучча кыыспар буоллаҕына арай маннык остуолга туох уурда. Били песочный туох эбит баанатахпын пирог пирог курдук быста. Ону мен булан били нууччалыы билбэппин булаа дии. Мама сварила, да, диэтим. Испекла Улахан киһи оҥоруохтаах диэн. О, сварила диэн, испекла. Нет, сама диэтэ. Да, а как диэтим. Мен это вообще улахан открытиены. Хочешь, я тебе рецепт дам диэтэ. Оны илиибинэн били көрө туохха устан ыллым. Уонна онтукабын кэлэммин эбэбэр эҥээрин кэпсээтим. Эбээ мин нуччаларга ыллаатым. Гостилаатым диибин. Гостилаатым. Ону көр бу маннык аһы эбит. Ону маннык аснаатым яха продуктата. Ону эбэ көрдө онно этте. Ээ тойон пенсиям кэллэҕинэ барыахпын маҕаһыыҥҥа Аа дьи. Уонна дьэ пенсиятын кэлбитин кэнниттэн тойон бүгүн пенсиям кэллэ диэн иккиэн онтукабытын туппуппутунан маҕаһыыҥҥа бардахпыт дьэ. Уонна кини хаһан даҕаны ийэтим арайдаама мин диэбэт этэ. Наар поддержкалыыр этэ. Ол онтукам били испиттэн үүнэн таххабыт дии саныыбын. Уонна дьиэбэр даҕаны оҕодо сылдьаммын барытын киэргэтэ сатааччыбын. Ону булан биирдэ маама эппитэ: «Лида, бэйэҥ хоскор тугу да гын. Сыбаа даҕаны, ону-маны саай даҕаны, мама эмиэ сүтүк мин оҕо буллаҕым дии. Ол иһин дьонно мин олох фантазиям барыта киирэр этэ. Арааны индийскэй туохтары журналлартан аһа быһа-быһабын дьэ килийдиибин даҕаны скотчингин диэн суох килийдиибин саайабын пластилиҥҥа пластилинынан иҥин аһааны хаһан да биирдэ даҕаны замечание оҥорботоҕо олон дьоммун химбирин токовнем үүннэрдэҕим айыннаттаҕым оннук онтон билиҥҥи олоххо конечно насмотренность диэн баар, бу интернет ситимэ диэн баар, дьону кытта алтыһаҕын, төһөлөөх элбэх мастер-класстар баалларый, тугу баҕарбыккын интэриэһиргээбиккин бараҥҥын үөрэнэҕин буллаҕа дии. Ону мин соҕуруу мин бардахпына обязательно мастер-класска сылдьабын. Ол үөрэнээри эрэ диэн буолбатах, хайдах эрэ опыт атастаһаары. Бу кэннэ хайда ыыталлар эбитий диэн. Все-таки Россия буоллаҕа дьэ. Биһин бир хайдах эрэ периферияҕа олорор курдукпут ыраах. Онон хайдах эрэ наһаа интириэһиргээн сылдьабын, но этиэхпин баҕарабын сөп. Биһигиттэн орохтор, конечно, не все мастера. Туох да ордуга суохтар. Биһи ахалар химпит. Ахалар биһиги ха барытыгар биһи бастакыбыт. Тоҕо диэтэххинэ биһиэннэрэ ханна да бардыннар, хим биир бастакы миэстэни ылан кэлэлэр. Ону киэн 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 туттар, ха. Мин эмиэ били элбэх сири көрдөҕүм дии. Аха, эмиэ ярмаркалары туохтара бартын кэрийэбин. Аха. Ону бу иискэ туохха мин испэр ханыыбын арай били оҕуруоннан били оҥоһуллубут үтүлүктэрэ эрэ манна аҕаллахха ити туохтара бу вышивкалара барды манна аҕаллахха дьыала манна ахалар олох кэһэтиэтилэр дьибин аха ну биһи били туохпут баар дьиэ Саха сириттэн төрүттээх Клавдия Хенке диэн били кэпсээтим дии Австрияҕа олорор дьэ кини онно хайыаччар билигин аха. Иистэнэр Сардаана диэн бреннаах, эмиэ бу курдук бэйэтэ иистэнэн туһунан бу сиитэс туох таҥастарынан били косметичкалары тигэр, туохтары тигэр, телефон туохтарын чехолларын тигэр, дьэ уонна наһаа сөбүлүүллэр эбит кинини эмиэ. Спростаах диэн. Наһаа спростаах. Онон наһаа бу манна били аска эмиэ кэпсэппиппит дии, бу илииннэн оҥоһуллубут манна хомолтото диэн Саха сиригэр сыаналаммат диэбитин дии. Да. Мин ону этиэхпин баҕарабын. Аха, ол хайдаҕай? Мин буллаҕына бастаан наар хайыр этим. Били ярмаркаларга иҥин кырдьык ыҥырдахтарына участие принимала эһэп. Онтон буллаҕына уже хомойом, уже билин хайабаппын, потому что датласпаттар. Ону буллаҕына хайыр этим, ханыыр этим. Тоҕо хай инник ылбаттары, ыналаабаттар дуу мин диэн. Оказывается, биһиэхэ бартын бэйэбит сатыыбыт. Ол иһин дии саныыбын. Хоҕуруу дойдуга хол Москваҕа, Питерга ярмаркаларга обязательно сылдьабын сөп, именно хедмей киэнигэр. Да онно наһаа барыстуой баҕайыны ыһыана баҕайыга туруораллар, дьөө хаҥээрэн аҕай атлаһаллар. То, конечно, хайыгын, оо, дьээҥин дьаһаныгын. Онтон, оказывается, кырдьык, бу миэхэ кэлэллэр дии чүөчэлэр. Ээ, бии тугу да сатаабаппыт, миэхэ антикам хуох эҥин, хайдах эҥин диэн. Арыллаллар, онтон олох просто бэйэлэрэ уже дальше айдан бараллар. Мин кинилэргэ туох биэрэбин дии саныыбын. Трамплин курдуктук. Бэйэлэрин итэҕэйэллэр. Ону кырдыкым не үөрэтэбин буллаачы, конечно. Ону наһаа ой үөрбэ харахтарын көрүөҥ этэ. Дьоллонон, үөрэн, наһаа астынан бараллар. Ол иннигэр мин үлэлиибин дии саныыбын. Потому что били энергообмен. Миссия диэн буолар баа дии. Били кэпсэтиибитигэр эмиэ эппитин диэн аһарбах кыргыттар кэлэннэр манна арыллан олох даже инструктор уларыйан барар диэн. Олохторун бартын кэпсээн кэбиһэллэр диэн. Олох психолог үлэлииркин да чоона. Или бэйэтэ тахсар дуо хайдах? Көр эппитим дии, биһи сахалар уопсайынан тохторбут дии. Мин холобур эчэ ми айанныыбын иҥин дии били эппитим дии. Неделяны бу бэйэм хоҕотоҕуна дьабан тупорка кэлэбин дьэ көтөр рейс бар. Ахалар көрөм наһаа үөрэбин. Наһаа кэпсэтиэхпин да олох акыллыы хаҥырыахпын баҕарабын. Наһаа тоҥойдорбут. Но это кырдьык хахпыт быһылаах ээ. Миэхэ манна мастер-класска кэлэр чүөчэлэр хайдах эрэ настороженно киирэллэр. Киирэллэр атыттар дии. Аха, аны көрөҕүн, ону бастаан кыдьы долгуйар этим. Хайдах эрэ чүөчэ кэллэ быһыылаах дии саныыр этим ээ. Онтон буллаҕына кыргыттар эппиттэрэ дьэби. Айылҕалаайын диэбит курдук кыргыттар. Мнение кого миэхэ истэр дьону. Олор эппиттэрэ Лида, эйиэхэ априори куһаҕан киһи кэлбэт. Творческай киһи барыта сырдык, үчүгэй санаалаах буолар. Биһи просто сахалары бэйэбит итинникпит. Хабыылаах курдукпут. Чэ киирдилэр. Ээ, дорооболор, оо, диэн үөрэн көтөн көрсөбүт. Чэ, ньахтанныбыт, баһаста киирдибит, чэ, тугу гынабытый? Бастаан ыарахан курдуктар да? Ыарахан курдуктар. Ну, не все, конечно. Үксүлэрэ. Хайдах эрэ киирэллэр. Онтон чэ аҥатын этэ хуоххайыллар, олох бэйэлэрин истэригэр киирэн бараннар чэ кырааскалыыллар иннииллэр. Онтон мин бэйэм наһаа легкайбын ээ. Ону этэбин, да, кэпсэтэ кэпсэтэ оҥоруоххарый, хадара аҥата уох үлэлиир дьиибэ баайы дьиҥи дьон да, онтон арыллан барытын хайа букатын атын киһи буолаллар. Сеп, били Михалла доверяйдыыллар буоллаҕа дии, арыллан киирэн бараллар. Хорохтор буоллаҕына олох подругаларым курдук буолаллар. Уже, ага, дальше уже да, маннык уже личкалаһаан, кэпсэтээниннэн, хорохтор буллаҕына даже наһаа тайнайдарын кэпсииллэр дьаһаныбын, онно ой, хайдаххына иҥин диэн даже сүбэ биэрэр сыыһа буотахта. Сүбэ биэрэҕин да? Ох. О мин туох диибин? Эн олоххор эн бэйэн быһаарыылаҕын. Ханнык да психолог даҕаны, подруга даҕаны, аймах да ийэ да эппэт. Манныккын, ол сөп. Эн бэйэн сүрэххин истиэхтээххин, уонна бэйэҕэр эппиэтинэс буоллаҕа Ону холобура мин эн араҕыс, эн оҕоҕун инникин үлэҕиттэн бар иҥин диэбэппин. Просто бэйэм оннук гыммытым диэн мээнэ кэпсиэхпин син. Только выбор всегда за тобой диибин. Эн бэйэн эппиэтинэһин, эн бэйэн быһаарынаҕын дии. Оннук ээ. Холобура хайдах киһи Ити хөп була дии. Эн булааны отто бэйэм бу хүрбаһыл тухары учталлыы дьыбытым диинге. Ону бу хаһан ханнык бириэмэҕэ уонна тоҕо бу быһаарыны ылбыккыный? Барар. Туһунан барыахпын наада, тугу оҥоруохпун наада, айыахпын тутуохпун наада диэн дуу, сылайан дуу, эбэтэр тугу көрөн истэн, блин, учулай така мотивацияланан барбытын дуу. Оттон мин үлэлии да сылдьаммын, ханна да үлэлээтэппин син биир бу рукодельничествобын, творчествобын аһаат. Хаһан да хаалларбатаҕым сөп. Наоборот, командировкаҕа бардахпын дьэ баайыы бөҕөтө буолабын. Баайабын да быысапкалыыбын даҕаны хата бириэмэм түргэнник ааһар курдук буолар сөп. Оттон киһи барыта биир бириэмэтэ кэлэр баһылаах. Уже халҕаҕын, какие-то вещи уже раздражают. Ийэн хадары өйдөөбө курдукун. Ону буллаана мин үлэм туох этэ дьи. Командировочнай. Бары кэлии. Улуустары кэрийэ сылдьаммын дьону үөрэтэбин былаа дьэ курс ыытабын. Хэп. Ол онно киһи наһаа халҕаар, киһи наһаа сылайар. Хэп, онтон буллаҕына уже свободное плавание диэн барбытым. Онно буллаҕына наемный преподаватель буолбутум. Хэп. 10 сылы быһа үлэлээн бараммын, биир холобур постоянно иһиккэ үлэлээн бараммын, уже онно бэйэм талабын. Ол улууска барабын дуу, уохту, бу дьону үөрэтэбин дуу, уохту дьон специальности разные, ол иһин сөп. Онтон буллаҕына 13 сыллаахха кэргэммин кытта решили бэйэбит тэрилтэтэ тэриниэххэ диэн, потому что опытпыт уже улахан буллаҕа дии, иккиэн бэйэ сибээстэрбитэ, технардарбыт. Он тэрилтэ тэринэн бараммыт онно уже баттаҕымчы. Онтон бу, бу үлэм буллааны хоббим курдук. Основной тугум буолбатах. Деятельности буолбатах. Мин манна тахха кэлэммин дууһабын хынньанабын. Хынньанабын, дьону хынньатабын диэби курдук аха красотаны кэлэммин оҥоробун буллаа дьэ. Бу хасырдалга үҥкүлү сылдьар дии. Интернет ситигэ хасырда киирэн көрбүтүм дьэ олох Лидия үҥкүлү сылдьар эбит. Наһаа үчүгэй. Онтон төһө долгуйаҕын бу интернет ситимнэрин ыытаҕын Ону били малларгын таһараҕын, бэйэн эмиэ көстөҕүн. Итини билэппитин дии. Редко. Ону били личный бренд дииллэр батта билигин аха бэйэҕин көрдөрүөхтааххын билигин уже маска диэн ох какая есть это ону умом понимаю э только хим биир ханыыбын дьа Дьэ, хайдах эрэ наһаалаатым быһыылаах, аһара хамсанным дуу, эрэйим хайдах эрэ дуу, таҥаһым хайдах эрэ итинник затык баар биир. Дьон хаҥатын истэҕин? Истэбин аа. Ох, дьон мнениетын хайдах эрэ мин туох диэн эппитим дии. Мэйиигинэн буолбакка сүрэххинэн диэн ити наһаа эбит сөп, потому что буллаҕына наһаа элбэх манна случай хаятым холобуча ийэхэ. Билин кэпсээтин дии. Билин кэпсээтим дии. Эйиэхэ барабын дьиэппэр элбэх киһи эппитэ. Оо дьэ эҥин диэн хайдах. Эн киниэхэ танарыллыан суоҕа, потому что баттатыаҥ диэн. Эн все-таки кыдьы медийный киһи буоллаҕын дии. Кырыһыбайын да бэт, медийнайгын, опытың улахан. Мин буллаҕына все-таки эйиэхэ гости кэлэр киһи хайдах эрэ маннык дьиҥ дууһаҕын арыйыаҥ суоҕа, бэйэҕин ис туруккун көрдөрүөҥ суоҕа иҥин диэбиттэрэ эһэ. Ону мин былаана кырдьык хайаабытым, онтон ити киһиттэн ыйтан көрөбүн, бу киһиттэн ыйтан көрөбүн. Ээ, чэ ох, мин интуициям кырдьык наһаа развитай, бэйэбин истэбин. Ону санаатым. Чэ, Аняны кытта көрсө барыым. Если что, хайдах баара гынан хайыахха буллаа дии. Онну баһарынабын дии. Холобура мин эйиэхэ туох олох точно диэн эппиэппин биэрбэтэх буоллаан били көссүһэ билсиһэ диэн бардаҕым дии. Онтон кыдьык долгуйуу баар этэ. Онтон дьэ киирэн кэлли. Вот с самого начала хайдах эрэ наһаа располагайдаммыппыт. Дьэ, кэпсэтии бөҕөтө. Чэйдээн. Аха, чэйдээн, күлэн, кэпсэттэн, арыллан. Ону хайдах эрэ наһаа настоящий диэн анаатым. Ол иһин эйиттэн аха бүгүн кэлэргэр долгуйбутум эйигиттэн буолбатах эйигин уже биллэҕим Оператортан свой человек оператортан аха Хас оператор кэлэн хас иккиҥ боло диэбитин дьэ икки оператор о дьэ эдэр уолаттар кэлэллэр да хастах уолаттар кэлэллэр да все-таки билбэт дьонуҥ буллаҕа онтон хата күн уол Бэйэм билбитин ордук диэн бар була дии. Бэйэн билэн көрөн мин уопсайынан эмиэ инник туохтаахпын бэйэм. Дьон эппитигэр хаһан даҕаны хайабаппын. Тирэх оҥостубаппын аны мин. Бэйэм киһини билиэхпин наада. Эбэтэр этэллэр дии, ити киһи итинник, ити киһи маннык диэн этэллэр дии. Киһи араас. Биһиги холобур, блин, ну чего этэллэр дии. Мы не деньги, чтобы нравиться всем. Мы есть люди. Разные, с разными энергиями, с разными характером, с разными запросами. Поэтому это нормально. Оттон гынан баран мин били все-таки хайыыр миэхэ это очень триггердыыр мин миэхэ кэлбит киһи миигин истэр көрөр киһи бары сөбүлүөхтэрин баҕарабын это же. Эми хасыһабын буллаҕа дии. Тоҕо оннугий диэн. Тоҕо мин одобрениены эрэ баҕарабыный? Тоҕо мин дьон хайҕалын эрэ кэтэһэбиний диэн. Ити барыта оҕо таһааскыттан кэлэр эбит. Отоннуга. Биһиги все-таки хэбиски дьоннор буллахпыт барыта система дьоно. Дьонтон эн ураты буолуохтааххын. Хаччы куһаҕан. Эн дьиэ дьэ. Установка бөҕө дии. Установка бөҕөтө. Бары тэбистэн буолуохтааххын биир киһи чорбойдоҕуна ол сыыһа оннук буолуохтаах хайдах харпаккын диэн иҥин диэн аны буллаҕына хайҕаабаттар наар мөҕөллөр ол иһин били интуитивно наар били хайҕалыкка тэһэр курдуккун одобрение үчүгэй буолуохтаах үчүгэй үчүгэй буолуоххун баҕараҕын но это не так ону хайтердер дииллэр били аныгы тугунан сленгынан ону буллаҕына биир эмит туора критика кэллэҕинэ очень Куһаҕан. Больно киирэр. Дьонун критиканы баҕаста хоруйуман диэн. Оторуйаллар булаажы. Надыйма, надыйуохтааххын. Хата неме ааспыт сирин диэбитин дьэ. Надыйуохтааххын. Тоҕо диэтэххинэ, туох биле, учеными доказано, мозг человека реагирует только на отрицательные. Когда много хорошего и только одно что-то не очень хорошее, какой-то вот ложка дегтя, человек оказывается так устроен, что он реагирует на это. Потому что защитная реакция бар. Э? Ону бile опасность курдук көрөр эбит, уонна оннук тахсар эбит. Э? Онон надо иохтаахын. Ол иһин оттон хайырым болу да, тула эйгэҕин бардын бу кыраһыабай кэрэннэн толорорум болу да. Барыда хин бир манна көмө курдук болар була дит. Киһи психология хайап. Манна киирэн баран киһиги киһи киирэн баран хайда эрэ били Наачый буолаҕын дии. Хайда эрэ маннык хынньанаан, дууһаҕынан хынньанаан. Биһи манна съемкалыырабыт. Биһи студияҕа съемкалааччыппыт. Обычно дии. Манна буллаҕын студиялыахха, ээ, манна записьтыахха диэн баран, хайда эрэ ол били этиини ылынан бараммын бастаан били уота хайдаҕа эрэ дуугин диэн баран манна киирэн бараммын бу халгынын иҥэринэн бараммын бу эн эйгэҕэр киирэн барам хайда эрэ наһаа үчүгэй манна кии уоскуйар хайда эрэ били дэриэбинэҕэ олорор курдуккун ытырэр түптэ ыта кэлэр наһаа үчүгэй олох барытын толорон кэһэр эбиккин Онно мин буллаҕына туох диэн туохтаах отон мин этиэм дуо дьон туохтарын декоратордар ити дизайнердарын этэллэр дьэ барытын интерьеры даҕаны тугу даҕаны барытын детали создают ол иһин мин ымпыгын чымпыгын барытын көрө сатыыбын сөп барыта олох ханан даҕаны били инородный уох буолуохтаах барыта соответствие буолуохтаах оннук оҥоро сатыыбын Холодильнигын кытта краскалаан. Ата Европаҕа оннук дьэ. Европаҕа кэллэххинэ это били киирэн көрдөххө дьиэлэригэр истиэнэлэрин иин оҥорботтор дии. Муосталарын көрбөттөр. Ол гынан дьэ мебеллэригэр болҕомто уураллар. Дии. Чүө баай олох винтаж туһара стол турар буолар да олох маннык үчүгэй туохта тирэхтээх. Ол өйдүү маннык сибэккилэр, салфеткалар, дьэ иһиттэрин хомуостарын дьэ үчүгэй көрөллөр онно. Уонна кинилэр буллаҕына туохтарын сыаналыыллар. Прошлое тугун из поколения поколение биэрэ тураллар дии. Аха, наследственность курдук биэрэ тураллар. Эргэ да буолун, хайдах да буолун үчүгэй тутутун олороллор. А биһиэхэ хата ичи хаҥа кэлэн эрэр, мин онтон үөрэбин, сөп. А биһи мин бэйэм даҕаны наһаа бырахпытым кырдьык. Өссө били тоҕуон сыллардаах по феншую этэ дии. Вообще барытына избавляйтесь от старого. Өссө мин Икки камааһы бырахтым дии. Киэн туттан кэпсиигин. Онтон билигин, конечно, ону санаатаххына киһи сонньуйар. Наһаа элбэҕи үчүгэй наадалаах бырахпыт эбиппин дьаһаныгын, но на этом не надо зацикливаться. Потому что киһи ошибката элбэх кырдьык. Ата кырдьык итаайбахан да онно били маннык эргэни хоччо тоһуоҕу ото били мээнэ ылан баҕаран быраҕар диэн буотах былайы били хас биирдии малга туох били энергия диигин дии энергия бар диигин дии онон хайдах эрэ эн эйгэҕэр киирбэт эппиэттээбэт хоччото суох били ханаалар киирэр булахтарына бу малы көрөн да он опять интуиция олох баар дуу ити блашины рыноккын хартахына холобур хоччото суох хайдах эрэ энергиялаах диэн да суох хайдах эрэ көрөбүн ыаналаах үчүгэй кырдьык маннык уруккуттан баҕарар киэним но били или продавец отталкивающий ол ата бу манылыма диэн ол ата это не моя вещь курдук или буллаҕына ким эрэ ичимин знактаргын аайтаҕайбыт ону олох аһаан бар. Аны былааны бу сайын ааспыт сайын былаана Покровскайтан бараммын былыргы ампаар мас туохтан хаптаһаннарын көтүрэн кэлэммин Испаниябар сайын ыйаан турабын сеп. Ону ыйыталлар. Уа хадин куттаммаккыный бу хас биир үөт ыйаамнааппыт сеп. Хайда куттаммаккыный мас иҥэрэр эҥин дииллэр. Ону этэбин суох мен интуициям ынырык үчүгэй диибин. Конечно кэлэн хуйдаҕым тараатаҕым дьэ. Бэйэм энергиябин киллэрдэҕим дьэ. Ол да буоллар холобура туох эрэ куһаҕаннаан эбитэ буолла мин чувствуйдуом этэ дии саныыбын. Ол мин олох бэйэбэр кырдьык эрэнэбин, итэҕэйэбин. Ото киһи ханаатыттан дииллэр дьи. Эн төбөҕөр бэйэҥ барытын толкуйдуугун. Эн бэйэҥ төбөҕөр бэйэҥ установка биэрэҕин. Куһаҕан диэтэххинэ барда кырдьык олох куһаҕан буолан таххын сөп диэн. Аны били квантовая энергия диэн баар дии. Мен физик киһи быһыытынан билэбин. Олох подобное притягивает подобное. Аны били манна буолар дии. Хайдах эрэ ханыыл ордоххуна эмискэ хоруйан кэлэр дуу, или киирэн кэлэр дуу, или кини туһунан туох эрэ хонун истэҕин Итини быһаарар эрэ кырдьык. Случайный сини случайный диэн. Да. Отон же потому что Санаа күүһэ. Санаа күүһэ уонна буллаҕына эн бэйэн толкуйуҥ тугуҥ бу киин куйаарга көтө сылдьар дии саныыбын сөп. Уонна буллаҕына ыҥыран ылаҕын. Ол иһин этэллэр дии визуализируйте диэн. Уну үчүгэйи ханаан диэн. Үчүгэйи ханаан диэн. Уонна били оҕотоҕун нарайынныбын диэбитим дии, путешествуйдубун. Ону, конечно, тыыннаах киһи буоллаҕым дии. Всякие мысли киирэр, холобура поеһынан иин барар буоллахпына, о дьэ, туох попутчиктар түбэһэллэрэ буоллар. Уонна бэйэм бэйэбин айынныбын. Эн үчүгэй санаалааххын, ыраас санаалааххын, туох куһаҕан киһиэхэ кэлиэҕэй, ыстыаҕай. Кырдьык чү-чү-чү баччааҥҥа дылы хаһан даҕаны куһаҕан киһиэхэ маннык аргысчыкка түбэһэ иликпин. Ыарахан да маннык ситуация бывает, конечно, но ону мен ханыыбын. Холбор баран иһэн массыынанын баран иһэр таксин ду, баран иһэр иддьэн иһэр автобуһун ду алдьанар ду хайырду дии. Ол түгэҥҥэ таһырдьа тахсаҕын дии. Таһырдьа тахсаҥҥын тугу эрэ көрөҕүн или истэҕин. Не зря. Тоҕо эрэ тохтотто дьу массыынаны. Эн тугу эрэ көр, иһит диэн. Ол оннука мин наһаа итэҕэйэбин. Оттон судьба баар ду диигин бу айыллан үөһэттэн суруллан эн олоҕун суруллубут дии ду эбэтэр эн бу бүгүн хассыарда эн тугу таларгыттан барыта тахсар дии саныыгын ду? Мин судьба диэҥҥэ итэҕэйэбин. Барыта оруллан турар дии саныыбын. Ото мин ол бэйэм мнением, һэ? Ото кырата, конечно, корректировкалыгын холобура бэйэҕиттэн холобура а так ол төрүүр чааһыҥ кэргэн тахсарыҥ оҕо төрөтөрүҥ хайдах олоҕу олороруҥ мин санаабар барыта хоруллаһа дьаһан тоҕо мин техникум связи киирбиппин тоҕо ото вот дии саныыбын мин вообще мин бэйэм чистый гуманитарий мин нуучча тылыгар үчүгэйдик үөрэммитим физикаҕа иҥин математикаҕа олох Абаха көрөр этим ити предметтэри геометрияны иҥинсэ. Что так килбикин Оттон судьба дии саныыбын. Или ыарахантан толлубаккын дуу? Били дьон дьон ас холобур да? Хорох киһи чэпчэки суолу батыһар, бу билэрин көрөрүн да сайыннарар барар. Ол өттүгэр холобур бу нуучча тылыгар үчүгэй буоллаҕына филология барар да? Онтон ыарахан суолу били бэйэтигэр ыарахан задачалары, ыарахан туохтары турарар киһи чэ манна барыым эрэ билиэм диэн кыайар өйпүн да уохту диэн. Аа, уох, мен онно хайаабаппын, конечно. Анаана ыарахаттары холобура ыараххан дии санаабыт буоллахпына мин олунна киирбэппин. Киирбэхин. Киирбэппин. Потому что все-таки мен Себя не испытываешь. Нет. Мин олох о адреналин таххара это не, не, не мое. Олох башы итинник хо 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 хо. Ити араана американские горки оннук маннык хох. Быстро езды боюсь. Оннук хайабаппын. Оттон ол техникум связи тоҕо киирбиппин иде. Оттон ол судьбам диһаныбын тоҕо эрэ Мин туохха туттарсаа дибин дьиҥинэ летнайга һэ летнайга бортпроводник киэнигэр туохха Ленинградскай киэнигэр очо Ленинград буллаҕа дии ол онно буллаҕына туохпун историябын проваллаабытым һэ ол онно мин буллаҕына эппиэттиир тохтуур кыахтаах этим эмиэ кыбыстан потому что бииргэ киирэр оҕолорум барыта нуччалар этэ ону таххаҥҥын кэпсиигин экзамеҥҥа ол онтон кыбыстаммын билин туох эрэ диэхтэрэ деревня диэхтэрэ, куһааннык нуччалаһаҥара диэхтэрэ диэн. Ол тоҕону токуйдаан көрбүтүн түк оҕо аска баар кибэрэнник диэн эппитэ буолуо диэн. Ото эттэхтэрэ дии. Мен холобура вообще нууччалыы билбэт оҕо нуучча кылааһыгар киирдэҕим дии. Онно хаҥа да хаҥа да көрбөтөрбүн очогу били телевизориҥин диэн суох. Ону били мама первый класска наһаа диэбиккэлээҕин кэллибит киирдибит ону нууччаҕа олорон көрдөҕүм дьэ маннык чугастыы диэн курдук эр чугастан. Ол онно мин баҕар күлүү гыммыттара буолуо. Балаат Хаҥа хаалбыт. Аха сеп. Онно буллаҕына все-таки мамам строгая этэ кырдьык. Ма учутал буллаҕа дьи строгая этэ. Эми били хэбискэ систиэмэнэн үөрэттэҕэ дьи. Не высовывайся, дьон туох диэҕэй, учутал оҕото буолан бараҥҥын, хайдах мин атын оҕолортон ирдиэхпиний, если бэйэм оҕом маннык буоллаҕына диэн наар в рамках. Ону ис-испиттэн баһанаатахпына, били эмиэ анализтаан көрдөхпүнэ, оҕо эрдэхпиттэн наһаа инник туппатахтар эбит, ол мин баша атын киһи буолуом этэ дии саныыбын. Атын туохха барыам этэ дии саныыбын сөп. Ону били наар рамкаҕа загоняйдааннар, били онтукам бу кэнники ол төлө барбыт дии саныыбын. Баар оннук. Баччааҥҥы онтукам, ону, конечно, над этим работаю. Наһаа элбэҕи ааҕабын, психологияны даҕаны самообразование диэҥҥэ мин наһаа итэҕэйэбин. Төлө барбыт дьиэтин дии. Ол туохха туохха ол тахсыбытай? Аа, ол төлө барбытым дьэ. 16 ааспар оскуоланы бүтэрэн кэлэн бараммын, ол техникум связи киирэн бараммын, наһаа били найбарбытым диэбит курдук. Били бесконтрольно барытын боруобалаан, табахтаан иин диэбит курдук. Потому что били уже туох уох буллаҕа дии. Наһаа ол онно ол онно диэн уонна хайыыр этим, кэмсинэр этим. Били 35 бээриҥин. Тоҕо мин оҕо сылдьаммын бу билиҥҥи өйүм мозгам муудараһым суоҕуй, мин инник гыныам уоҕа этэ. Мин итинник позорга киириэм уоҕа этэ диэн холобура үһү. Онтон баһанаатахпына бу олоххо туох көрсөрүй дьон буоллун, ситуация буоллун, это все не зря. Это Опыт меня, була. ага, это меня все закалило же. Дьаһаныгын. Онтон ол этэҕин дии 16 хааспар ол бэйэҕин көрдүүртаҕын дии. Аха. Аха, бэйэҕин көрдөөҥҥүн билбэт булаан дии хайдах хөпкө олоробун дуу, хөпкө олорбоппун дуу, бу сыыһа дуу, бу сыыһа буотах Уонна наһаа сытыы этим. Ол били төлө бардаҕым дии, уже мама миин хайаабат. Ким да туппат. Туппат. Кинилэр урут тутар буллаҕа дии. Дьон туох диэҕэй, инник гыныма кыыс буолан бараҥҥын дии. А манна бесконтрольно. Күлэн-салан, төһөлөөх элбэх замечание выговор ылбытым буолуой, да бимэликтээн. А то, конечно, билин оҕолорум бииргэ үөрэммит оҕолорум ханааннар күлэлин маннык наоборот үчүгэйдик ханыыллар. Эн наһаа мэник этиҥ, эн наһаа аһаҕас этиҥ, наһаа күлүүк этиҥ диэн. Онтон хорохох туохтарга ханаабар наһаа аара быһылаахпын дьаһаныыр этим. Хап-хара гына кырааскаланан. Тоҕо киһи кустара бары. Эдэр киһин билбэтин. Ата һэ, билигин инник дьаһаныыгын. Атын чэ атын куһаҕан оҥорбутум элбэх. О, чэ ладно. Ол куһаҕан оҥорбутум элбэх диигин дии. Онтон толкуйдуур этин да ол саҕана ол бу 16 саастаах Лидия, да? 16, 17, 18 саастаах эрдэххинэ толкуйдуур этин да туора гынан бараҥҥын, туора сыыһа гынар эбиппин дии. Или олох свобода. Толкуйдуугун, кыбыстаҕын. Һин бир баар. Аха. Төһөлөөх били тылбын эҥин туттубаккаҕын дьону хомоппутум буолуой, обиде гыммытым буолуой. Хорох-хорохтор баччааҥҥа дылы мин уже билигин мудрайбын, билэбин, киһини чувствуйдуубун буоллаҕа дии. Хорох-хорохтор баччааҥҥа дылы ол онтукалара баар. Ол били оҕо сылдьаммын тугу даҕаны толкуйдаабаккабын бас балабай хаҥарбытым кинилэргэ ол рана буолан хаалан хаалбыт. Ол онтукалара билигин миигин ылымматтара ону чувствуйдуубун. Подругалар баар иҥэн баар. Онтон кэлин хайдах бу оннук толкуй кэлбитэй? Уларыйыахха наада диэн. Эйгэм уларыйда. Эйгэм уларыйда. Оны билин бириэмэтин оннук быһыылаах Киһи бардарыллан эрэр. Вообще атын туох ити даже передачаларды көрдөххүнэ киһи арыллан эрэр, киһи билигин ситэн эрэр иҥин диэн. Айылҕаҕа чугас. Айылҕаҕа чугас иҥин диэн. Ол хараххын арыйар курдук. Сөп уонна буллаҕына билигин окружением наһаа олор элбэх туох чараас эйгэлээх туохтар кэллилэр. Наһаа элбэх психолог подругалардаахпын. Сөп. Олор иҥин хайдах кэпсэтэбит буоллаҕа дии. Ол хардах эрэ харахпын арыйаллар курдук. Уонна били буолбут да буолбут, об этом не думай дииллэр дьэ. И о будущем тоже не загадывай. Здесь и сейчас, бу билиҥҥи олоххун. Ону мин наһаа кырдьык хэп дии Тоҕо мин ол урут кырдьык буолбут, билин уже хайдах көннөрүөххүнүй дии. Ол киһини хомоппутум, конечно, хомолтолуулаах. Маамабын даҕан хомоппутум буолуо. Сыыһа-халты хаҥараммын, атаахтаан иҥин диэбит курдук сөп. Оттон оннук буоллаҕа дьи. Бу бырастыы гын диир бу аһаҕас кэпсэтиигэ тахсарга игин. Миэхэ ыарахан буолтах. Легко этэбин. Билэбин. Оттон миэхэ холобура олох аатаан барыстыыкын мин сыыспыппын диэбэт дьоннор бааллар дии. Но мин чувствуйдуубун кинилэр буллаҕына своими этими поступками, действиями онтукаларын көрдөрөллөр. Сахалыы. Сахалыы көрдөрөллөр сөп. Мин буллаҕына хайдарын нууччалыы харахтардаахпын дьаһаныыбын, миэхэ олох ыраххана оһох. Барыстыыкын сыыспыппын, извини меня, прости меня диэн этэбин. Этэбин даҕаны, уонна билин WhatsApp баар буолан киһи хоруйбутун ордук курдук чи, ну легче курдук. Уонна смайликтаан иин бар ытан кээх. Прости гыналлар. Гыналлар. Гыналлар аха. Это киһи таптыыр бу киһи эйиэхэ күндү буоллаҕына буолуо. Буолар да. Только туох дьаһаныба мин наһаа конечно киһини өлүөр дылы хомоппотоҕум хаһан даҕаны сөп. Уонна ол сыыһа-халты туттубуттарым, оҥорбуттарым бэйэбэр куһаҕан оҥордоҕум дьэ. Тус бэйэбэр. Сайынын киһи олоҕо бэйэтин суола булла дии. Ким ылынар, ким эрэ ылыммат. Ону били үөһэттэн көрөн эн олоҕун сыыһа, эн ити хардыын сыыһа диир мин санаабар сыыһа курдук. Киһи билигин оттон кырдьык элбэх ааҕар, көрөр, билэр. Онон киһини бүгүҥҥү үлэтин түмүгүнэн санаатынан бу билигин тугу саҥарарынан наһанаабар сыаналыыр ордук дии саныыбын. Холобура. Киһи уонна олоруйар. Холобура кырдьык киһиэхэ кириэс туруорар наадата суох. Ону киһи буллааны холобура өйдөнөн иннээн көнө уолга туран олоруйар буллаҕа дьэ. Ол ону хайыыбын аһа өйдүөххэ иһин өйдүөххэ наада даҕаны. Кырдьык бу билиҥҥи туругунан киһини хаһыналыхха наада. Оны этэбин дии кырдьык мин наһаа киһини маннык чувствуйдуубун. Интуиция хайыгын итэҕэйэҕин. Уонна мин киһим диэн билэбин. Холобура, миэхэ чугас киһи биир туохтаах санаалаах эҥин буллаххына. Онтон маннык буолааччы дуу киһини наһаа сөбүлээн кэбиһэҕин, таптаан кэбиһэҕин, эйгээр киллэрэҕин. Онтон хомотор, киһин хомотор. Оннук миэхэ буола илик гынан баран, оннук буолара буолуо Разочарование. Разочарование. Суох оннук миэхэ хатаалаах буол. Оннук миэхэ олохпор буола илик. Ото хомотооччулар, конечно. Уонна мин наар туох диэн подругаларбар да этэбин. Били язык без гостей диэби курдук нууччалыы эттэххинэ дьэ киһи буллаҕына тыл киһи тыла кырдьык киһини өлөрөр даҕаны өрө да таһаарар сөп. Ону буллаҕын били толкуйдаабаккаҕын били эмоцияҕар буолаҥҥын сыыһа-халты хаҥырыаххын син киһини хомотуоххун син. Ону этэбин иһимиин билэҕэччиибин. Мин буллаҕына наһаа кырдьык бас балабай курдукпун. Ну вот такая открытая какая есть буоллаҕа дии. Ону баһаалыста сыыһа-халты хаҥарар иһин хомотор күннээх буоллахпына алы гынан миин барыстыкынан уонна потому что подругалары кытта били оҕо эрдэхпиттэн иҥин табаарыстаспыт подругаларбын кытта биир алҕастан биир хыыһа тылтан киһи арахсан хаалыан син аха ол ону хайааман диэн просто биллэрим миэхэ өһүргэммиккитин сыыһа эппиппин иҥин диэн только онтон алтаан баһаалыста хайаамаҥ диэммин постоянно хэп буола буолабын этэбин Аны күлэллэр билигин уже. Чэ, эмиэ хаалаан эрэр Сэрэтэҕин. Сэрэтэбин. Лидия Асыка кэпсэтиигэ наһаа үчүгдүк били арыллан оҕон сааһын туһунан кэпсээбит инди бу бири кэпсэтиибит иннигэр эмиэ кыратык кэпсээн астын. Наһаа үчүй сиртэн сылдьар эбиккин дьэ өймөкөөн диэн бастаан аргаайдык хантан дьаҕан диэт аргаайдык өймөкөөттөн наһаа үчүй дии мин наар онно олох барыам баҕарабын диибин кычыктуой. Хайдах эрэ билигин ол туһунан наһаа саныыр буоллум диэтин дии. Аха. Уонна бу өр сыллар тухары онтон тэйэн бараҥын олох төннүөн баҕарбат этим диэтин дии. Тоҕо ол? Мин буллаҕына наар ити боппуруоһу бэйэбэр биэрэбин сөп. Эргитэ сылдьан. Аа, эргитэ сылдьан. Уон алтаһаспар кэллэҕим дии. Холобура, үөрэхпин бүтэрэн бараммын. Онно, конечно, дьоннорум хаалбыттара, онно отпуска бар или каникул бар эбэһэ тиийэбин, били дьоммун ахтабын диэн. А так прямо бу өймөкөөммүн ахтабын диэн хаһан да миэхэ оннук туох кырдьык киирбэт этэ һэ. Онтон буллаҕына бу кэнники бириэмэлэргэ хас да киһи ыйытта, дойдугар хаһан ыйдьыбыккыный диэн. Дойдугар бараары сылдьаҕын дуо диэн. Били аһаҕас эйгэлээх дьоннор, чараас эйгэлээх дьоннор. Уонна ааспыт сырыга эн араас ыйыппытыҥ дии. Мин сразу ыйыппытым. Дойдугар бара дьааччыгын дуо Онон знак курдук көрөҕүн эмиэ. Знак. Хэ? Оны мин уже ник толкуйдуу сылдьабын. Хэ? Ону буллаҕына бу буллаҕына кырдьык Өймөкөөн диэн ураты сир. Биһи Өймөкөөттөр баша атыттарбыт ээ. Атын били улууста мин хүрбэ сылы быһа төһөлөөх элбэх улуустары кэрийдим эп. Элбэх баай киһини кытта алтыстым. Улуус-улуус кырдьык менталитета атын-атын. Эп хараахтырдара, абыычайдара диэби курдук. Ону бу Өймөкөөттөр биһи хайдах эрэ атыттарбыт. Тоҥуй диэххэ эмиэ тоҥуй буотахпыт. Кытаанах диэххэ эмиэ кытаанах буолбатахпыт. Дьэ тулуурдаахпыт буолуо. Һэ? Ону бу хайалаах сиргэ төрөөбүт буоламмыт хайдах эрэ сабыылаах хоҕуспут быһыылаах диэн саныыбын. Курдук дуу, хайдах дуу. А так бу мин кэрэни көрөрүм, кэрэни оҥорорум, бу сатабылым иҥин холобура мин бэйэбин туох дии саныыбын, өҥүн аһа чөйдүк дьүөрэлиибин дии саныыбын сөп. Барыта маннык талаан хайдах эрэ пааралаан иҥин. Ол эмиэ төрөөбүт сирбиттэн буолуо дьаһаныыбын. Хайалаах эргэ төрөөтөҕүм дьэ просто мин били не замечала. Ону булаана урут туохха учкоминака үлэлиһиртахпына коллегаларым командировкаҕа бардылар Усныраҕа. Оны кэлэн баттилэр. Ой, Лида, да, оннор кыра дьэребиккин батта. Туох баар онно? Тутаҕай диэн действительно удивилась. Хайа буоллун? Ой, этим түмүндэми. Аҥардас хайаларгыт. Да? Дьоно били таҕыстахпына хайалар күндү түндүгүнэн көрдөхпүнэ тула хайа. Хараҕын үөрдэн хаалар булла дии. Аха, хыналаабаккын көрбөккүн. Ата эргэ бардахына хайыгын дьэ. Уай, дьэкинэ мастар өйдүгүн, наһаа кырыһыбай. Өрүстэрэ оннук маны мин дьиҥ индигир аамай ыраас үчүгэй сүдүктээх өрүс буоллаҕа дьи индигир хайалар быста. Ол онтон ыла кырдьык даҕаны маны хайыр буолтум. Но мин дойдубар иккитэ баран кэлбитим в качестве туриста. Хаччы төлүү-төлүү туристыы баран кэлбитим. Һэр Отун вот бэйэм дойдугар. Бэйэм дойдубар. Ону земляктерым этэн хайа Лида дойдуга хаччы төлөөн кэлэн бардын. Дьиллэ. Оттон вот оннук. Онтон билигин буллаҕына дьэ. Били бары ыйытыннык ыйыппык. Уже миэхэ билин маннык оннук туох баар. Дойдубар анаан-минээн кыдьыктыы барыахха наада. Барыахпын баҕарабын диэн уже иитэ сылдьабын. Тука кыһын буотах. Наһаа тымныы кыһын. Просто тымныы кыһын кыдьык. Хата тоҥон өлөн хаалбатахпын дьиибинэ. Олох тымныыны тулуйбаппын. Вообще билигин наар тоҥо сылдьабын. Ол хайдах оннук үөрэнэн кэлбитим бу 16 сылы быһа. Аны оскуолаттан дьиэбит наһаа ыраах. Эбэм барахсан туох тигэн биэрбитэ. Туох куобах тириититтэн бараанка үтүлүк Үтүлүк. ыҥырык баан били нуучча оҕолорун кытта үөрэнэбин. Эмиэ кыбыстабын. Ыраах баай оскуолам көстөн көһүннэ даҕаны аны тоҥмут партыбыалбар ону кистээммин илии гынньах киирэбин. Ол күлүү гыныахтара. Көрөҕүн? Дьэ, олох оннук. Онто ити турист курдук баран кэлбитим диигин дии. Аха. Ити эмиэ Ону атын харахпынан, конечно, үчүгэй көрбөтүм. дии саныыбын мин. Аха, аха. Дии? О, атын харахпынан көрөрүн көрбөтөҕүм сөп. Только били атын туристар бардахтара атын улуус дьонноро барыстахтара дии эмиэ ками хоҕотох этим. Хэп. Хуу да бу харахтар көрүөҥ этэ. Арбаны түгэтээри гыммытым били бу интервьюга билэмнэнэ сылдьаммын тугу санаабытым. Дьоннор буоллаҕына туох диэбиттэрэ, Өймөкөөн хайаларын көрөн бараммыт, куһаҕан буоллубут диэбиттэрэ. В хорошем смысле. Олох хайдах эрэ харахпыт уута кэллэ. Үрөхпүт тэбэрэ күүһүрдэ. Хайдах эрэ даже маннык сири чувствуйдаабат буоллубут диэн. Ол оннук улахан туох биэрбит эбит. Впечатление. Ол оннук кыраһыабай диэн. Ону, конечно, гордость. Мин Өймөкөөнүм дии. Аа, уонна ситэҕин. Аа, мин маны күн аайы түннүктэн көрөр этим. Хас сыры манан ааһааччыбын диэн. Конечно, гордость. Бу манна хилгэ төрөөбүтүм. Оччону истээри барбытын да? Уох, отон бу оннук түбэһиит оннук буллаҕа дии. А так мин буллаҕына туох диэн барбытым. Киһилээх хайаларыгар диэн тааскыстаабыт диэн дьигинэн уснара. Онно мин буллаҕына били ыраахтан эрэ көрөҕүн буллаҕа дии дьиҥ хайа диэ тахха илик буллаҕым дии ону били хайдах эрэ 35 сааспыттан аҕалаан хайалары кэрийэр туох киирбитэ интириэһинэй баайдык күс ылабын баһылаах туу туохтуу интириэһинэй баҕайы оллох хайалары көрөн ытыыр диэн мин баарбын Аны кыһын били тымныы буолан хаампаппыт, блин мырааннарынан иҥин дии. Оо, дьон аан иһэн олох төбөм наар ол. Мырааннар хайалар дик. Уонна дьэ олох кэтэһэбин да кэтэһэбин хаан сылыйарый диэн. Бараары. Аа, бараары. Именно хайалар хайаларыгар эрэ. Мин мин аһа билибин. Ити соҕотох кэрige барабын диигин дии путешествуйду айанна оҕотох барабын диэн дии. Тоҕо? Туох анааттан? Оттон урут буллаҕына хайыыр этим. Били куттанабын дуу, толлобун дуу илин наар били дьону кытта айанныыр этим. Кырдьык подругаларбын да кытта элбэхтэ айаннаабытым, тугунан как турист даҕаны элбэх эрэ кэрийбитим сөп. Онтон Биирдэ оҕотоҕун үөрэтэ туохха ыыппыттара семинарга Москваҕа. Чөө, долгуйан аҕай бардым куттана. Ол онно арыллынным быһыылаах. Отон арыллынным буотаах, ол онно биллим. Оҕотоон наһаа үчүгэйбитчи. Потому что эн бэйэм бэйэҕэр хаһайкаҕын. Кими да кэтэспэккин. Кими да кэтэспэккин. Киэһэ утуйарбар холобура һин бир балаанныгын буллаһассым так бу музейга барабын или бу манна барабын. Онтон гостиницабын таҕыстым. Ол дьиэкэ барыахтаахпын. Ии, бу дьиэкэ барабын диэн бүттэ. А киһилээҕим эбитэ буолла, хайа бээ, онно барабын диэппит батты диэн бараҕан буллаҕач. А так оннук илдьэр наоборот наһаа үчүгэй. Ол били эппитим курдук тоҕор онно бардым дии. Тугум илдьэр буоллаҕа дии. Оҕотоҕон илдьэр үчүгэй эбит, удобно диэн курдук. Бэйэм бэйэҕэр. Уонна этэбин дии, наар туох дьоннор түбэһэллэр. Аны билигин буллаҕына, холобура, барар куораппын эрдэттэн били трип туурдар индианнар бааллар бат эрдэттэн сайтка киирэн мин ону зарегистрировалась давно ол онно киирэн мин хайыыбын көрөҕүн бары үөрэтэҕин ага какие экскурсии куда можно на индивидуальныйдар ылабын Онно дьэ индивидуальный сылдьан уже подружкалаһан хаалаҕын эмиэ. Он уже к нам, к нам приезжайте. Якутию к вам дорого дииллэр. Он этэбин, да, вы только оплатите проезд, будете жить у меня, я сама вас буду возить, показывать. Да им икона может кэргэммин көрдөһөммүн хайах илдьэн биэриэхпит, таҥаскытын сапкытын барытын только кыһын кэлиҥ диибин, потому что биһи кырдьык туохпут бренд буоллаҕа дии холод. Да им икона илдьэбин диибин, Пекингэ бараадьымын кытайскинник диэбитим. Олох проездкын эрэ хайа, атыным бартым мин эйиэхэ хайыаҕым диэн. Көрсүөм диэ. Көрсүөм, таҥнарыам, илдьэһэддьиэм, кэпсиэм, хаччылбаппын, ты не бойся, не переживай, иҥин диэн. Ааха, инникчиибин, потому что наһаа көрдөрүөхпүн баҕарабын. Эмиэ гордость. Хаха иһирин, өймөкөөнү, тымныыны диэн. Уонна өймөкөөттөр туох баҕайылар. Наһаа гостеприимнайдар. Былырыын били олоҥхоһуоҕа буолта дии. Оо, аахпытым буолуо дии, истибитим да буолуо. Просто одни положительные дьон барыта наһаа сөхпүт этэ. Бу баччыраах тымныы сиргэ хайдах бу маннык ааҕас ис маннык туох дииллэрий сылаас сүрэхтээх дьоннор олороллор диэн. Биһиэхэ оннук мин оҕо сыттах өйдүүбүнэ били биир ыалга холобура туохтар кэлэллэр Наталья Трапезникова тиэһэччи Ээ ону ол ыалдьыттаппыттар диэн. Ой ымсыыраан. Ымсыырабын. Тоҕо биһиэхэ ыалдьыттаабатый диэн. Ону я понимаю, что мин кинини туох диэн биһиэхэ кэлиэҕэй диэн. Ону буллаҕына даже туох диэн кэпсиигин. Ол Наталья Трапезниковалаах соседтарбытыгар гостилаатылар. Ону били биһигибит аттынан аастылар. Ону даже ол кыратык причастный буолаар биһигибит аттынан ааспыттара дии. Наһаа смешной дии. Ол хайдах эрэ кинилэргэ булу үрдүк дьоҥҥо сыстыганнааҕы чугас буолаары. Ол барыта кыра. Ону оҕолор эмиэ ыраах олорор дьоннор дьэ эмиэ внимание эйиэхэ. Дьэ туох таҥастаах этэй, тугу кэпсэппиттэрэй диэн. Ону дьиэһиттэн көрөҕүн кыһын этэ. Ону эмиэ лыыгын ороҕун эбэҕин. Инниктиигэ ааспытай. Барахсан. Внимание тардан диэн. Гуще событий. Гуще событий. Оттон кыдьык сонун даҕайах була дьонно. Аа, сонун даҕайах очо телевизорыңын хуох бар да бит буола биир эрэ канал көстөрө буолу дии. Кырыһыбайга тардыһар диэн эдэр буоллахпына оҕо дьаммын били ынахпытын ылгылы барабыт эбэбинэ. Ону били прораб Николай диэн киһи баар этэ. Ус. Ой, оччолорго уже балконнаах диэлээх. Хайыы, Өмүкөҥҥө. Өмүкөҥҥө балконнаах диэлээх. Ой, ону, конечно, үрдүк баай олбуордаах буолааччылар. Ону аанньа били забор хайаҕаһынан көрөбүн. Ону эбэм били замечание биэрэр. Ээ, чэ, хайа буолаҥҥын мин туох диэхтэрэй диэн эмиэ. Туох диэхтэрэй дьоннор. Ол кырыабайы көрөөрүбүн. Барыта уурбут, туппут курдук аны кэргэнэ наһаа элбэх сибикиҥин олордор этэ. Ол онтон уже мин наар харахпын хатыы дьэрэппит. Оо, боккуоҥҥа таххан турбут киһиҥ дьаһанааччыбын. Чүбай. Баһынан туолбата. Киирбэтигит. Суох. Боккуонна дьиэ олорон көрө иликпин. Мин буллаҕына Сайсаарга олоробун. 62 сыллаах эргэ наоборот дьиэлээхпин. Ол өссө биир туох баар. Кэпсиэн. Ону буллаҕына били наһаа сииктээх сиргэ турар, ол иһин буллаҕына дьиэбит барахсан эргэрдэ даҕаны, хамнайда даҕаны, тимирэн да эрэр дьиэбит курдук сөп. Ону буллаҕына били муостатын иһин бартын көтөҕөн, бартын иһин гипсокартоннаан иһин үчүгэй баҕа тутан олоробун кыдьы. Киһи холобура кыбыстыбат диэтэ. Конечно, таһыттан Одьа. Урут командировкаттан кэлэр эрдэхпинэ, били туохтарым жаҕалаллар, баран үөрэппит дьоннорум. Ыраах тохтотор этим. Оо, дьэ, тоҕо? Дьиэбин көрүөхтэрэ диэн, бу маннык дьиэҕэ олорор эбит диэхтэрэ диэн. Ол оннук комплекстаахпын. Ыраах тохтотобун, икки этээстээх, индиэлээх дьоннор аттыларыгар. Уонна баралларын кэтэһэн туробун, баран-баран диэн. Киирбэппин бу дьиэлэр буллаа, обуордаах буллаа дьиэ. Операторбыт күлэ Се, онтон дьэ барбыттарын кэнниттэн дьэ ол дьиэбэр киирэбин, хумкабын тутан бараммын. Ону биирдэ били маннык случай этэ. Кэбээйиттэн кэллибит. Аны үөрэнээччилэрим аҕаллылар, икки куул собо биэрдилэр. Ону түүн кэллибит, я понимаю, хайдах даҕаны мин итини сыһан да соһон да киллэрбэппин. Ол вынужденно ол эдэр оҕолор этилэрэ. Оҕолор вообще эдэр, хүббэлээйин оҕолор буолуо. Киллэрин диэтим. Да, киирэн Эн бу дьиэҕэ олороҕун да? Да. Чэ, чэ, киирин, киирин диэммин вот, оннук этэһэ эргэ дьиэлээхпин диэммин кыбыстар этим. Ону ол туохпун устаарабын, затыкпын, били туохпун хайаарабын. Былырын аны дьиэбэр уу киирдэ. Били наһаа бахардаах этэ батта. Хаар бөҕөтө буолла, уу киирдэ. Санаам дэлби түстэ вообще. Ону икки дизайнер подругаларбын ыҥырдым. Да кэлэҥҥит баһаалыста мин санаабын көтөҕүн диye. Хэп хайыбыный? Уже атылаан баран көһөр тухтаах этим. Все, уже аха, бүттэ мин манна олорбоппун. Хыл аайы оҥоробун, оҥоробун, латайдым, латайдыбынан вообще уу киирдэ диэн мин санаам түспүтэ. Ону ол дизайнер подругам эттэ. Хайа буолаҕын Лида? Мин дизайнер эн дьиэҕэр киирэммин эйигиттэн үөрэниэххэ сөп. Между прочим, хаҥа дьиэни тутан олорор туох да улахан талаан наадата суох. Хаҥа дьиэни ничем не испортишь. Хаҥа дьиэ, хаҥа дьиэ. Эн бачча эргэ диэни маннык тутан олорон, көрөн-истэн, көрөн-истэн, оҥорон, бу буоллаҕа дии, высший пилотаж дии көрдөппүтэ. Наһаа санаабын көтөхпүтэ. Наһаа үөрбүтүм. Ой, спасибо, Маша, диэбитим. Аха. Вот, ол оннук эбит кырдьык. Онтон булаана кырдьык маннык өйдөөн да көрдөххүнэ, все-таки хаҥа дьиэлээх киһи аҕайаҕа. Аҕа барыһын ду, хэттэ барыһын ду эргэ дьиэлээх. Ону биһи буллаҕына хайыбытый дьэ. Наар кэнники үчүгэй иһиттэн аһаабакка, үчүгэй таҥаһы таҥныбакка, хаҥа таҥаска утуйбакка. Былыргылыы. Наар, аха, туох диэбитий? Барыта серваҥҥа турар. Аха, дьэ хаҥа дьиэлэннэхпинэ, көстөхпүнэ, барыта кэлиэҕэ. Ээ, мин маны ууран кээһи, маны туттубаппын. Или буллаҕына, ээ, мин билин атласпаппын. Ымсыыраҕын, но атыласпаппын. Почему? Потому что хаҥа дьиэлэннэхпинэ, көстөхпүнэ диэн. Она даже жизнь-то идет, проходит. Не позволяешь быть в моменте счастливым дииллэр дии. Ону мин билигин буллаҕына баҕарбыт иһиппин атыылаһан, үчүгэй баайдык аһаан, хаҥа таҥаска утуйан диэбит курдук оннук олороҕун. От кырдьык олоҕун ааһан дии, уже бүөм бэйэм буолар быйыл. Ол онтукабын хаҥа дьиэ хаһан туттарбын тутуохпун да кэтэстэхпинэ олоҕум баран диэр да туттар буоллахпына да туоҕум онно да оҥостуом көһүөм хайыам диэн плаҥҥа баар конечно ону эттим быһыылаах да плаҥҥа баар конечно Кырдьык аты дьиэҕин көрөн истэн диэбит көстөр киһи били тутта хапта сылдьарыттан Оны дуоҕан ураҕан буллаҕа киһи хайдах таҥна симэнэ сылдьарыттан бу наһаа үчүгэй таҥнан олороҕун дии бу көстүүмүн бэйэн тиктин дуу или хакастаатын бу былаан интернеттен хакастаан бэйэм по размеру индивидуальный заказ бу былааны бэйэм тиктибитим бэйэм высыпкалаабытым ону бу эмиэ эппитим ди деталь бу бу наһаа үчүгэй олох көр олох бачыҥката наһаа үчүгэй наскыта даҕаны олох олох талыллан уонна даже бытырҕам эбэһээтинэ былыргылыы буолуохтаах диэн итинник деталларга барытын болҕомтобун уурабын Ааспыка көрсүһүүгэ көрүөтүгүт. Ой, наһаа да үчүгэй тарҕалаах этэ. Спасибо. Долгуйан аай барбытым. Чээ, красавица хайдах. Онтон эмиэ бэйэм бэйэбэр туох биэрбитим. Установка. Установка курдук барбынан. Кытык маска кэтэн баран соответствовать же надо этому. Батта. Ону хайдах барынан бир ону эн бэйэн чараас туох тонкай киһи буолаҥҥын эн миин кырдьык эмэ хайатаҕын дьэ вычислила диэбит курдук баарынан буоллаҕач дии Камчатка баран кэлбитим диэтим дии былырын төрө уонна хайыбын төрөөбүккүммүн обязательно хайа дьыбар ылабын ону буллаҕын алта ыалы быһа мечтайдааммын былырыын төрөөбүккүммүн ровно 2 сентября Камчатка баран кэлбитим Ону мин туох диэн диибэр диибэр маннык туох баар сөп ситуация курдук. Ну холобура бу бөҕөмтөн тахаһыл олордоҕум дьэ. Дьиҥ улахан потрясениены мин иккитэр ылбытым. Ол элбэх эргэ сылдьабын, элбэх киһини кытта көрсөбүн, элбэх эрэ кэрийэбин. Китайскай стенаҕа да олох Просто эми были Өймөкөөҥҥө тиийбит чүөчэлэр курдук буолбутум. Хараҕым уута кэлэн, сүрэҕим тэбэн, сүрэҕим көбөн. Да. Ээ, онтон эми ырытан көрөбүн. Бу тоҕо маннык буолла дии состояниеланным диэн. Оказывается, мин китайская стена туһунан наһаа элбэх киинэ көрбүт эбиппин, наһаа элбэҕи аахпыт эбиппин. Ону били несбыточная мечта дии санаабыппын тутуохту. Уонна ол оннук былырыын Камчаткаҕа буолбута. Икки вулкан икки ардыгар хайа баар. Бэйэлэрэ верблюд диэн аттылар эбит, Горбатый гора диэн. Ол үрдүгэр таххан баран доҕо прямой эфир ол кэргэммэр устабын. Барахсан кэргэним буланаары этэр, наһаа поддержкалыыр, он мин киниэхэ устабын, ону этэр, мин барытын эн хараххынан көрөбүн диир. Да көр дьэ ты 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 ытаан киирэн барбатым дуо. Ол да буоллар тоҕо эрэ тохтоппотум съемкабын. Оннук ытыы ытыы-ытыыбын долгуйа-долгуйабын удьуобуйа гынным. Оһоллум уонна кэргэммэр сразу моменте ыттаҕым дии. Арай киһим уруйбут. Ытаама Лида Хас оҕолордубут? 35. Биир оҕолооххут. Аха, биир оҕолоохпут. Уол, хирург. Чэ, оттон туох туох улаатынарбыт эбиппин Онтон эмиэ даҕаны маннык көрдөххүнэ наһаа строгай этим кырдьык ийэ быһыытынан. Онтон эмиэ бэйэм хайдах миин улаатынарбытынан Биттэрин курдук дии. Модель буоллаҕа дии. Поведение. Аха, модель поведение эмиэ дэлби строгайдаан дьон туох диэҕэй, акаары диэхтэрэ, маамата ииппэт эбит диэхтэрэ диэн наар оҕобун одергивайдаан эмиэ үчүгэй баайы гиперактивнай оҕону постоянно итинник Һээп, аны билигин былааны кырдьык көрөбүн, сыыһа буларбын, сыыник көрөбүн. Эмиэ скромнай баҕайы, нерешительнай. Бу сүбэ биэрэр сыыһа дииллэр гынан баран, холобур, бэйэн иһин биир опыттаах киһи буолар былаан дии, 35 сыл кэргэнин кытта бииргэ олорон, үөрэхтээх, оҕону үөрэхтээн, да хирург диэтин дии, хирург үөрэхтээн. Бу кырдьык оттон маннык сыыһа эбит, маннык сөп эбит диэн. Тугу бэлиэтии көрдүн ол холобур чэ тутар куһаҕан диигин. Өссө туох сүбэ биэриэн этэй маннык били Кэргэн олох бу дьиэ кэргэн туһугар бу хайдах өйдөһөн 35 сыл олоруохха сөбүй диэн. Биһи эдэр дьоммут ким бэйэбит тухпаайыбыт наһаа кыдьык итальянская семья диэн эмоциональныйдарга наһаа эмоциялаахпыт иккиэн Самое главное хэп семьяҕа икки өттүттэн доверие. Киэхэ эрэнэр буоллаххына, холор миэхэ кэргэним Саша наһаа эрэнэр буоллаҕа дии. Этэр, мин билэбин дьирээн хаһан да итинник быһыыны оҥоруоҥ уоҕа, эн инник гыныаҥ уоҕа, эн инниккэ барыаҥ уоҕа диир. Ону баҕардаххына даҕаны ханыыгын ой ох хайдах мин Сашаны подведи гыныахпыный диэн албынныахпыный диэбит курдук. Отону ханаа киирэр тэтэ Отон холобура ол наһаа даҕаны таҥнарыыҥ диэн буолбатах, конечно. Холобура кинини кытта сөбүлэспэккэҕин иҥин туох эрэ решениеҥин ыларга дии. Кини миигин эмиэ просто беспрекословно итэҕэйэр уонна убаастыыр, эрэнэр. Ол иһин киһи эмиэ чувствуйдугун буллаҕа дии. Уонна туох дьааныбын дьахтар киһи быһыытына. Уют. Кэргэммин наһаа үчүгэй көрөбүн дии саныыбын. Наар киниэхэ үчүгэй буоллун диэн, маҕаһыыҥҥа бардахпына кини тугу сөбүлүүрүн атылаһаҕын, кини командировкаттан кэлэригэр кини таптыыр аһын буһараҕын, таҥнан симэнэн. Аны кини холобура били үксэ массыынанан сылдьар сөп, билин бэйэтэ барар. Ону была эрдэ баҕайы утуйабын, ону киэһэ кырдьык умуллан хаалабын, наһаа сылайабын. Ону этэбин, Саша, аара уолга ханна эрэ тохтооҥҥун утуй. Ведьмаҕа кэлбэт курдук. Королеваҕа кэлэр курдук. Очоҕуна мин таҥнан, саптаан, күдүгүөрэ көтө тардыллыбыт остуоллаах. Наһаа сүүрдүк сэрэтэҕин да Сэрэтэбин. Ону уже кини билин билэр. Ол иһин ханна эрэ хас эрэ чаас ону олох расчеттаан кэлэр. Уоҥҥа, 11-гэ дьиэҕэ кэлэр курдук. Эчээ ман таҥнан симэнэн көрсөҕүн. Обязательно. Аха. Наһаа үчүгэй. Обязательно прическалаах, краскалаах, макияжтаах үчүгэй таҥас. Отон наһаа маны кэргэн ото дьиэм таҥа дьиэбэр кырдьык опрятно сылдьабын. Уонна олоҕо бэһээр дьиэбин уоппун хомуйан, ыраастаан, уборкалаан, ол остуол тардан, Сибэкки ууран. Эбэккэ ууран, аха, обязательно тыыннаах эбэккэ ууран, тардан, бүлүр туордун буһаран, оҥорон диэн. Аха, ону эр киһиҥ этэр, Саша, наһаа ыксыыр дьиэтигэр кэлэригэр, уонна этэр, мин билэбин диир, меня дьиэбэр наар кэтэһэллэр. Ону кини мин чувствуйдуур буоллаҕа Холобура, киһи мин санаабар итини хатаан искусственно оҥорбоккун. Потому что эн ис туругун таххар буоллаҕа Холобура, баҕар албыннаһар түгэннээх буоламмын бүгүн оннук кырдьык буһарайбынан көстүүмүҥ дии саныыгын буоллаҕа холобура ханнатаххына. Онтукан би тахсар буоллаҕа Бу дьиэ кэргэн кылаатыгар да эн бу бэйэн астаан этэҕин дии үчүгэй таҥастаах оҥостон көрсөрүн, бүлүүр аһын ыларын да ото кини эттиттит Эмиэ оннук. Эмиэ оннук. Эмиэ кыһаллар. Кыһаллар. Биир тугу көрсүһэ. Биирдэ буллаҕына Москваттан командировкаттан кэллим. Ону буллаҕына коллегам кэргэнин кытта коллегабын кытта барартаҕым дьэ Москваҕа семинарга барартыбыт. Городскойдар. Ону кэргэнэ миигин Виккимитин көрүстэ уонна дьиэбитигэр хассады биэс чааска кэлэр батта Москва рейсэ алтаан кэлбиппит буолуо. Арай кэргэммин базоннаатым кэлэн иһэммин. Саша кэллибит тоҕойо таҕыс диэн. Хаатыҥканан бэргэһэ таһырдьа кэтэр таҥаһынан көрсө таҕыста. Ону коллегам эмиэ Конечно, кини воспитанный чүөчэ быһыытынан туох да диэн хаалбата. Һэ, мин буллаҕына олох күнтөҕүм дьэ хайаатым. Онтон буллаҕына хасын күнү үлэбэр тиийбиппэр эттэ, а это кто тебя встретил диэтэ. Муж же диэтим. Нет, что-то другой же, старик же был, де. Нет, нет, это он. Да, диэтэ. Он мен сразу, бля, хараҕараахтаҕым де. Разочарование, оннук маннык диэн. Ну, конечно, да, Саша да замечание биэрдим. Оннук атаммат диэн. Оттон билигин уже это, конечно, хайыатаҕа өйдөөтөҕө. Уонна били хомойбуппун иин көрдөҕөч. Билиэн эмиэ онтоматтан кэлэбин били айаннааника оо обязательно виноград бүлүүбүн. Эбэһээт остуолга виноградтаах буолар. Лида бүлүүр диэн. Эми дьиэтин уотун хомунаан, ыппыраастык көссөр, ас бөҕөтүн астан, уонна миинин биирүтүктэр буллаҕач. Сервировкалаабат иин буолар хайдах атыырынан. Шакии бэйэ-бэйэтин үөрэтэр эбит дии. Үөрэтэҕин. Уонна били урут кэргэммин уларытаһатаан эти кыыра-кыыра тыы-тыы тоҕо инник гыммаккыный диэн. Онтон били ааҕабын, истэбин, кыдьык элбэх психологка сылдьыбытым. Һэ? Били өйдөспөккө моменнаргын хайыгын буллаҕа дии. Ону буллаҕына психологтар, психотерапевтар наар этэллэр. Бастаан бэйэн уларый. Эн уларыйдаххына, дьиэһинээҕи дьонун эмиэ уларыйаллар. Ону мин прямо возмущалась. Ха, почему? Я же почему-то работаю же над собой. Да. Тоҕо кининник гымматый? Весь мир должен соответствовать да. мне диye. Мин тоҕо над собой работаю. Миэхэ замечание биэрдэхтэринэ мин хайдаҕар өрө тардан хатыыбын дии. Тоҕо кининник гымматый диэн. Һэ? Оннук буолбатаҕа кыччык бэйэн уларыйдаххына эйгэҥ эмиэ уларыйар эбит. Оннук аа. Билигин кэргэним 10 сыланнара өттүгэр уонна билигин бащат. Олох эн курдук көрөр, эн курдук думайдыыр, эн курдук толкуйдуур, ханыыр, оҥорор барытын оннук эбит. Кыччык наһаа интириэһинэй. Вот. Улаханнык олороппаккаҕын бэйэн. Бэйэн олоруйаҕын. Эн олоруйдаххына чоҕуна он били квантовая энергия диэппитчи, баҕар ол онтук оннук просчитывайдыыра буолуо. Он аһаабый күлүүлээҕэ диэн бэйэн же эппит тылгынан эйиэхэ этэр. Как будто киниттэн тахсар курдук. Оннук гыныахха наада Лида диэн. Ону, конечно, искэлистэҕин күлэһэн ыгын, ону үөрэҕин булла. Ээ диэн уларыйаллар. Оннук, ону миэхэ маннык эдэр кыргыттарын кэлэннэр эмиэ кэргэттэрин хайыыллар. Тон үллэстэллэр буоллаҕа дии. Олох өйдөөбөт, тылбын истибэт. Иҥин диэн. Ону мин наар этэбин. Бэйэн уларый. Олох обязательно он за тобой потянется диэн. Уларыйдаххына, бэйэн точка зрения уларыттаххына, бэйэн толкуйдуугун уларыттаххына, киһиҥ эмиэ эн курдук уларыйар. Кырдьык оннук эбитэ. Дьон отутун истэллэр ини. Онтон оҕо иитиитигэр ити этэҕин дьи ыкпакка, хаайбакка, наһаа ирдээбэххэ били айар-тутар буллаҕына көмөлөһөн. Ону оҕону хайгыахха наада эбит. Биһи кырдьык этэргэ дылы оҕону недостатогын эрэ көрөбүт дии. Холобура ча оҕо оскуолаттан киирдэ, оҕоҥ көссөҕүн. Уонна тугун көрөҕүнүй? Бадараан кэссэн киирбит дуу? Партыбыалы хэпкэ сылдьар дуу? Мин оннук этим холобура. Уонна хайата тоойуом хайдах үөрэннин, ой молодец, диэбэккэҕин тоҕо бадарааны кэстин. Куһааныгар. Куһаҕанын обращай, вот обращайдыгын сэ. Уонна булан кырдьык наһаа редко хвалила эбит. Наа били бэйэн модель гынан оҥорһатааҥҥын оҕоҕун. Били бэйэн хайдах буолбатаххын буолуоххун баҕараргын оҕоҕор прививаешь. Ол онтукан сыыһа эбит. Ону билигин буолан, конечно, оны били эбэлэр иитэллэрэ эбэбит. Уже мудрай киһи иитэр буллаа дии. Ону оҕо мин санаабар сиэннэр эбэлэрэ көрөллөрө, иитэллэрэ хэпти саныыбын. Хэбүүнэн кыдьа атаахтаталлара да буолуо, но элбэҕи биэрэллэр буллаҕа. Оны төрөппүттэрин билэ эдэрдэр. Ону биэрбэттэр, аахайбаттар, не замечают буолуо дии. Ото, конечно, билиҥҥи аныгы родителлэр, туохтар, төрөппүттэр наһаа өйдөөхтөр, наһаа уже кырдьык мудрайдар диэхпин баҕарабын. Билигин информация да элбэх буолар дии. Вот самообразование мин дьарыктаналлар буллаҕа дии. Аны биһаҕына кырдьык оннугун үөрпэттэр этэ дии. Ох буолла. Дии. Наһаа үчүгэй эттин дии. Ыйан, кэрдэн, хайаан диэн. Чэ, билигин сиэн кэтэһэр булан дии. Аха, дьэ кэтэһэбит аҕай. Аны буолбут этэр еще молодые диэн күлэр. Биһигини этэр ол еще молодые диэн. Успеете понянчиться диэн. Ону мин туохтан ыксыһаныыр курдукпун. Били пока кыахтаах эрдэхпинэ көмөлөһүөм этэ диэммин. Иитиһэн кинилэр билин карьераларын оҥоһуннулар. Мин оҕобун холоро маамам күнү көмөлөстөҕө дьэ. Билин карьераларын иин оҥостуохтара, все-таки быраас дьоннор, быраас киһи всю жизнь үөрэнэр буоллаҕа дии. Ол кэмигэр мин оҕо да көрсүһүөм этэ, оҕолорунан дьарыктаныам этэ, харчынан, үбүнэн иҥин көмөлөһүөм этэ диэммин. Ол оннук сыыбын. Ол кини было время ааһан эрэр диэн буолбатах. Бэйэм туһалаах буоларым. А так дууһабынан, конечно, эдэр киһи эдэрбин буллаҕа дьэ эрчимнээхпин, эдэр эрчимнээх. Онтон бу өр сылларга эдэр сылдьыбыт киһи диэн баҕана бар була дии. Көрүллүөр да бар дии. Ону тугунаамайын холобурнаар бу кэрэҕин сэбэрэҕин киэргэтэ сылдьаҕын, кэрэҕэ тардаһаҕын, айаҕын тутаҕын өссө тугунаҕыный? Оттон эдэр подругалардаахпын. Хас сыл балыстар? Биирэ 14, биирэ 10 сыл. Хайа? Һэп, олору кытта алтыһабын, подругалаһабын. Уонна бастаан урут кинилэри кытта подругалаһар эрдэхпинэ хайда эрэ комплекстыыр этим. Хайда эрэ кинилэр наһаа эдэрдэр, наһаа кырыһыбайдар диэн. Онтон билигин буллаҕына олох хайыыбын чувствуйдуубун, кинилэр миигин эмиэ тэҥнээхтэрин курдук хайыыллар. Үбэ көрдүүллэр, маннык үбэлэһэбит, тэҥнээхпит курдук ону маны кэпсэтэбит эҥин. Ол эмиэ туох эдэр тыын биэрэр, биэрэр дии саныыбын. Һэ? Отон сааспыт, конечно, баран иһэр, хомойобун, конечно, сааһым батты. Тукка хайыыбын. Бэйэбиттэн 50 сыл аҕа дьону көрөбүн уонна кинилэр холобура активный образ жизни били сылдьаллар дии. Нааныбын, оо, миэхэ оччо запас баар эбит. Мин минник олохпун син дии. Оннук холобур буолаллар дии. Мотивациялыыллар. Да, мотивациялыыллар оннук дьонноруга подпискаланаммын иҥин истэбин, көрөбүн. Аха. Ону мин, между прочим, ааспын этэр буолбутум олоҕо аҕыйах буолла. Кистиир этим. Ону кэргэним күлэр буолла дьэ көстөр диэн. Саастааҕым диэн. Оттон Хайа мунчуорданнаах буолуоххунуй дии. Таһаата минус 5 сыл үҥүн диэн курдук. Онтон билигин буллаҕына, то, конечно, эмиэ улахан үлэ аастаҕым дии. Улахан үлэ, төһөлөөх аахпытым буолуой, истибитим буолуой, эмиэ психологтартан ыйытабын, ити эйгэлээх чараас маннык туох биитин тас туох диэн үрдүк таһымҥа сылдьар дьоннортоон иҥин. Олор бар этэллэр, ханна даҕаны хааскыттан ханна да барбаккын. Биһи бар онно тиийэбит. Киһи барытын да тиийэр кырдьык. Просто ким эрэ достойно тиийэр, а ким эрэ Ылыммат. Ылыммат диэн буолбатах. Хайдах туруктаах тиийэрин бэйэҕиттэн тутуллаах буоллааччы. Холобура, 2-6 хаастаах түөчэлэри турдаххына атын атыттар дии. Өйдөрө-санаалара, көстүүлэрэ. Ол туохтан? Именно ол эбэһээт здоровый образ жизни диэн буолбатах. Бу санаан эмиэ буоллаҕа дии. Эйгэҥ, санаан, дьиэ кэргэниҥ, аймахтарыҥ окружение ити барыта эйиэхэ туох буолар подпитывает буоллаҕа дии. Ону буллаҕына били быйыл 35 сыл бииргэ олорбуппут дьэ кэргэмминээн. Ону буллаҕына ой күлүбүнэ 35 сыл олорбуппут диэн хайдах эрэ киэн туттабын конечно. Киһи барыта 35 сылга тиийбэтэ ол. Өлөн сүтэн даҕаны, или арахсаллар, диэби курдук аһаа сөп. Ону буллаҕына наһаа хайдах эрэ эмиэ даҕаны и колется, и хочется, и хочется, и колется диэби курдук 35 сыл олорбуппут диэтэхпинэ саастааҕым биллэн хаалар дии. Оны значит кыыс оҕо курдук күлэр. 35 сыл ол хасысаа диэн. Хим билбилле. Эчэ диэн баран ити оҥорон баран таһарбытым дьэ. Ону буллаҕына барытын наһаа үчүгэй позитивный туохтар этилэрэ комментарийдар. Аха. Хайдах эрэ оо диэбиккэ. То, конечно, не теорий баттара буолуо гынан баран хайдах эрэ мин тыл маннык чувствуйдуом этэ дии саныыбын. Оннук чувствуйдаабатаҕым. Чэ баай этэ. Ол иһин мин билигин уже эн ааспысыр ыйыппытын дьэ саһан хаһы диэн. Аны эдэр киһиттэн мин уруккута таллуом этэ. Онтон гордо же сказала, быйыл биһон беспин туолабын. Верхоянскай киһилээҕэр бараары дьыбын диэбитим дии. Уже барыта кэпсэтии барбыта. Ол эми үрбэттэн таххаһыл мечтайдаат. Наһаа сүдэ хайыы дебиккин дии, кырдьык баҕа санааҕын бартын толорон иһэрибиккин дии. Бу холобур ити Камчатка барааны соҕотох сири дойдуну көрө барарын баҕа санаан эбит дии. Баҕа санаа. Били мечтабын Туох диэбиккиний бэ? 10 куораты көрүөхпүн. Список. Список оҥорон бараммын ол списокпын толордум диэбитин диэ. Да, хэттэ алынан толордум. 10 список. Туох диэн блогердары киирэммин көрбүтүм. Оны эмиэ оказывается интуитивно таллаҕым дии, потому что хас киһи баар оччо уже бэйэтэ туохтаах буолла. У него у каждого блогера свой список буоллаҕа дии. Конечно, да. Ну туох диэн этэ 10 красивых мест России, именно России, которые обязательно, да, настоятельно надо, да, рекомендую. Надо посетить. посетить. Ага. Ол ону билиби көрөммүн көрөммүн маннык таллаҕым дии. Ол онно булан биир блогер киэнигэр Ленский столбы диэн бастакы турар этэ. Аны санаатаҕым дьэ, ой, минус уже один, я здесь родилась диэн. Уонна ити итинник маннык мечта испиэһэк оҥостор, оттон где-то наһаа обязательно ол уон да буолбатар киһиэхэ мотивация биэрэр эбит. Уонна хайдах эрэ ол ону кэтэһэҥҥин, хайдах эрэ били душу греет. Бар бар онно билим билимнэнэҕин буллаҕа Ини кэтэн барыа, маннык кэтэн барыа. Сыал туруордаххына энергия кэлэр дииллэр дии. Аа, боло. Боло. Күүс кэлэр, энергия кэлэр. Боростуойдук эттэххинэ холобур уулуссаҕа таах мээнэ сыала суох дьаарбайа сылдьар сырыттаххына хайдаары били билин таах барар курдук дии. Онтон бу мин бу пааркаҕа барабын сүүрэ барабын дуу, эбэтэр онно көрсө барабын дуу, инни ситиһэ барабын, туора көрдүү барабын диэтэххинэ, холобур күүс кэлэр, энергия кэлэр дииллэр. То оннук улахан сылга эмиэ ону олордор булаан дии, холобур да, ити тугу. Ол иһин буолуоттан. Хайдаары били кэтэһэр булаан дии. Үс тугу куората көрдүм, халгы барыахпын наада дии. Уонна киһи наһаа наполненный кэлэр. Перезагрузка курдук бараҕын, били оҕотоҕун сылдьан, именно оҕотоҕун сылдьан. Уонна ой кор быһа билин кэллэ дии. Тоҕо оҕотоҕун туох чудай дии. Оказывается, киһиэхэ ирэбит. Били кэпсэппэккэҕин инээҥ сама собой буллаҕа дии. Наедине. Медитация курдук. Көр. Ой, дьэ, открытие буолла дьэ. Дьоннук эбээ. Дьаня. Перезагрузка ааҕан буллаҕа дии. Наедине с собой. Потому что били аралдьыйбаккын киһини кытта кэпсэтэҥҥин. Сама с собой сылдьаҥҥын бэйэҥ толкуйдааҥҥын, бэйэҥ буһараҥҥын, бэйэҥ туох эрэ туох открытие курдук оҥороҕун буллаҕа дии. Туох дииллэр дьиэ. Ты блин, наһаа элбэҕи толкуйдуугун, наһаа элбэҕи били анализтыыгын, дии, рефлексия диэн буолар була дии. Билигин ити били оҥоро олороҥҥун киһи илиитинэн үлэлээтэҕинэ кырдьык тахсар дииллэр дьиэ. Да. Уонна туох кырдьык маннык ханаалар киирбиттэрий? Бу олох сокуона маннык эбит диэн, олох правилата маннык эбит диэн били опыт диэн буолар буолла дии. Опыт диэн буолар, мудрость диэн кэлэр буоллаҕа дии. Оказывается, хас биирдии возраст отон сааскар барыта бэйэтэ миэстэлээх отон туох дииллэр Бириэмэтигэр барыта Всему буолар. свое время диэбит курдук ээ. Мин билигин буллаҕына эдэр оҕолорго холобура кырдьык аастаах көлүөнэҕэ маннык туох диэн баар. Кинилэр биһи аҕананнук этэ, биһи үчүгэй отон барыта маннык куһаҕан диэн этэллэр, мөлтөх диэн бу аныгы поколениены дии. Наше время было лучше диэбит курдук. Оннук буолбатах. Мин, мин бэйэм открытием диэн бэйэм убеждением курдук сэр. Отут саастарга дылы на то и есть молодость. Ошибки оннук маннык. Уонна хаамай тугу этерим на чужих ошибках не учатся. Киһи бэйэтэ аха ууга бустаҕына тимирдэҕинэ тугу эрэ гыннаҕына чэ маннык телесно даҕаны эмоционально даҕаны кэһэйдэҕинэ эрэ опыт буолар эбит. Эн эн киниэхэ үстэ дээт итиннэ кииримэ иннэ бараайаххына иһэринэ диэн диэн хааммыт миэ төһөлөөппүттэрэ буолуой холобура. Хэп ол иһин этэбин мин 30 саастарыгар дылы ити кинилэр набирается опыта. Холобура кинилэр ити ошибка оҥороннор, кинилэр сыыһа-халта туттумнаннар хайааннар дьэ мудрость диэн кэлэр. Ол оннук диэн өйдүүбүн мин. Мин билигин наһаа терпимайым буолбуппун ээ. Оо дьэ дьаммын барыларын көннөрө сатаан, воспитывайдыы сатаан, үөрэтэ сатаан, дэлбиниэрбин өйдөөн, хайдах итини өйдөөбөттөрүй, хайдах тоҕо каналларый диэн. Мин билигин буолла наоборот олох этэбин. Бэйэлэр кэлиэхтэрэ итиннэ. Потому что киһи истиэн баҕарарын эрэ истэр эбит, көрүөн баҕарарын эрэ көрөр. Эн бэйэтэ киһи сүрэҕэ уонна туга арыллыан наада, аһаҕас буолуон наада. Аны билэтэ эбитчи, тоҕо кини кэргэн тахсыбатый или кэргэн ылбатый диэн. Потому что кини не хочет. Отоннук. Ага, явно. Кини сүрэҕин астаҕына, к этому готовой буоллаҕына, били эмиэ притяжение буолар. Ол хабыылаах дьэр киһини киһи чувствуйдур. Онноор мин ытым чувствуйдур ди. Кини хантан билэри холобура кэсээбитим дьааппы сырыга. Кэргэмминээн дьэ бурайсабыт массыынаҕа олороммут. Диэбитигэр хаҥарбакка этиһэ киирбэппит, просто хаҥарбакка киирэбит. Тапочкабытын аҕалбат, кэлбэт баршы биһиэхэ. Ону мин дьиэбэр киирэтим. Кини хантан билэрий да? Оказывается, ол энергетически чувствует. Даже Толорон кибер булахати. Наһаа даже кыл. Онтон наһаа үчүгэй настроениелаах кэллэ. Оо, барахсан дядя тапочкабытын аҕалан үөрэн. Тапочкаҕытын аҕалар да? Аа, тапочкабытын аҕалан дьэ просто хайаан аҕай кэлэр. Көрсөр. Аа, көрсөр. Ол курдук ким биир киһи маннык биополе оҥорор. Онон чувствуйду. Ол иһин былан ити кэргэнэ уох ыал буолар иҥин оҕолор улаат үрэхтэрэ хабыллаах. Они сами этого не хотят. Я согласна. Ити эйгэни толорор диигин дии. Ону мин били бу дьахталарга аналлаах биэрии бөҕө оҥордоҕум дии. Бу биһи республиканский ханаалбытыгар онно кырдьык үс сылы үлэлээн баран ол биир санааҕа кэлбитим. Дьахтартан наһаа элбэх тутулуктаах эбит диэн. Да. Биһиги энергия биэрэрийпит, биһиги кырдьык сырдыгы биэрэрийпит, биһиги бу били ырыаҕылланарын курдук да погоду в доме создаем. Да, уонна хранительница очага. Кырдьык. Мин кэргэним нааринне диирэ. Барытын дьахтар дьайар. Наһаа олоххо оруолу дьахтар. Дьахтар киһини эр киһини түһэрэр, дьахтар эр киһини өрө таттар, таһаарар. Оннук ээ. Аха. Уонна туох биэрэҕин? Баарына добавить гыныахпын баара баарыҥа вопроска. Туох диэн эр киһигин өрө тутаҥҥын эмиэ киһиргэтэн, хайгаан, хайыаххын наада, поддержкалаан. Потому что кинилэр былаан хайыыллар эбит кыра оҕолор курдук. Бэйэлэригэр син биир эрэммэттэр. Ити наһаа маннык буола сылдьар дьээдьэлэр бааллар батта дьээдьэлэргэ этэбин. Ити маска. Ити маска. Барытын дьэ мин дьиэбэр Сталиммын, оннук маннык иҥин диэн һоох доҕор, дьиэлэригэр барса туттар курдук. Аха. Хэп, ону буллаҕына эр киһим биир туох буолар. Кимин иһин биир смелаһа тиийбэт, уверенности нет. Ону кини бу аттыгар баар дьахтар өрө тат анньар. Барыта табыллыа. Биһи тэринэрбитигэр. Мин кэргэним эмиэ эппитэ. Ким бэйэни кытта үлэлиэҕэй? Тугунаары энитини хайыгын ити. Һуох, ону олох хайаан туран. Билигин этэрэ. Эн, эн, эн миининник хоботтаабатаҕын эбит буолар, эн миининник аспатаҕыҥ эбит буоллар. Мин хайыам оҕото этин. Оннук дьоҥ үлэлиһиччи этиитэ. Аха. Тут наемный работник буолан дьахпыт этэ. Билин булан кини директор, мин кини подчиненная зама буолуохпут иккиэн эрэ Отон иккиэн эрэ били туохха буоллахпыт руководящий курдук, а так туохтардаахпыт, монтажниктардаахпыт иннээхпит, ону иһин эмиэ рабочий туох место биэрэр тахпыт дьоҥҥо. Оны туһаны аҕалабыт диэн, э, уонна буллана туох диэн. Эми быйыл тэрилтэбит уже 13 сыла буолла. Ону булан эмиэ наар олоруммут наһаа чугаспыт бэйэбэбит наһаа кэпсэтэбит чаайдыы чаайдыы дьонаа үлэбитин кэпсэтэбит онурут этэллэр этэ дьэ кэргэнниилэр биир тэрилтэҕэ үлэлээбэттэр диэн помните да инники барбатта ону була мин эмиэ дьин ханыыр этим учугут биир тэрилтэҕэ хайдах үлэлиэхпитий иҥин диэн били трение барар диэн ол ата 24 на 7 бигэ дьаҕын хэп оннук буолбатах эбит бэйэн тэрилтэлээх буоллаххына наоборот Били эйиттэн зависит буоллаҕа дии. Наоборот бэйэ-бэйэҕин маннык айааҥҥын көмөлөһөҥҥүн анньа айааҥҥын хайыгын. Аны билин элбэх баҕайы уже постоянно заказчиктардаахпыт. Уонна кырдьык еще реклама киһи туга. Рекомендацията. Рекомендацията хэп. Ону буллаҕына эмиэ ыртан көрөбүт буллаҕа дии. Билин дьон дьонтон истэн биэхэ кэлэллэр буллаҕа дии. Тоҕо диэн? Потому что биһи үлэбитигэр дьиҥнээхтик үчүгэйдик сыһыаннаһар эппит. Мы работаем за качество. Хэп. Ону кэргэним буллаҕына наар хайыыр. Һуох, мин бэйэм оҥоруохпун наада. Мин все-таки монтажниктарбар, конечно, эрэнэбин, но мин бэйэм убедись гыныахпын наада, что все хорошо работает, потому что я за это в ответе. Мин лицензиялаахпын, мин ааппар лицензия, мин хайыбын, уонна туох диэн хайыр хаамай кини үчүгэйэ. Мин билим бартын оҥоруом, би пожарная сигнализация тардабыт син. Мин билим бартын хайыам, холбуом, а там дальше хайдах да буоллун. Кини хай аммакыммат. Хүүссүрбэ инструкция хоруйан, нүөмэрин хаалларан, аны этэр боростой буолуон наада, били тыаһаатаҕына, иннээтэҕинэ дьон куттамматын курдук. Эми все-таки чүөчэлэр эмээхаттар үлэлииллэр буоллаҕа дии, в основном били охрана туохха. вахтаҕа. Ол иһин ол оннуккан ону кини олох дьон эрэйи көрбөтүн, дьоҥҥо удобнай буоллун диэн ону дьон эмиэ просчитывает это. Хайыылар буллаҕа дьэ. Ону били эмиэ дилеммаҕа тураллар буллаҕа дьэ. Эми урукку тохпутун ыҥырабыт дуу, киэбитин или хаҥа бу чэпчэки соҕус тугу ыҥырабыт дуу диэн. Ол оннук хайааннар итинник сыһыаның наһаа оруолу оонньуур эбит. Аны миэхэ бу билэми кэлэллэр дии. Чүөчэлэр мастер-класс оҥоро. Мин просто 100 бырыһыан выкладываюсь. Мин олох задачам кинилэр мантан үөрэн-көтөн бардынар диэн. Ол лишь бахаччыларын төлөөтүнэр оны хайдах да буоллун диэн буолбатах. Үөрдүнэр, оны кинилэр үөрбүттэрин, харахтары уоттаммытын ой, хаамый үчүгэй благодарность ол бар. Ол үлэм түмүгэ диһаммыт. Наһаа үчүгэй Кырдьык киһи киһи үөрэрин көрөн өссө күүскэ үөрэр булан диэн. Ону ити энергия диэн били все в нашей жизни равноценно дииллэр должно быть. Ону эн онно төһө итэҕэйэҕиний уонна били сорох дьон били киһи энергиятын ылар дьоннор бааллар эбэтэр били туох эрэ үлэ оҥорор улахан эмиэ энергияны ылар үлэ иин буолар була онно эн төһө хайдах сыһыаннаҕыный төһө дьиннээх тиигиний эбэтэр киһи кыһалла-кыһалла ол төһө да энергиям бүтэ-бүтэ оҥоруохтааххын дуу эбэтэр билиҥҥи этэллэрин курдук били это значит это не твое оставляй и делай то что тебя питает дииллэр Аа, мин инне кабыллаана туох дьааныбын кырдьык энергетический вампиры диэннэр бааллар. Сорох дьону кытта кэпсэттэххинэ олох просто хэнии тоох булан хаалаҕын дии. Төбөҥ ыалдьар, хэньиэҥ уох, настроениеҥ түһэр, ол оннук дьоннор бааллар. Ол дьоннортон мин олох ыраах тутуом. Холобура, чугас да эйгэбэр оннук дьоннор баар буоллахтарына уже хайаабаппын. Ну, стараюсь не меня, не, не этого. Дьиҥ ыламмын хотон кэспэппин да буоллар, алтыспап буола сатыыбын. Ну, маннык чугас хайаабап буола сатыыбын сөп. Онтон үлэбэр буоллаҕына, конечно, я понимаю, 100 бырыһыан выкладываюсь сөп. Ол кэнниттэн наһаа ынырык выгорание буолабын. Кырдьык, оло диэбэртиһытынан кээһэбин. Ону буллаҕына хайдах туох ылабыный диэн. Наполнение тугунан туолабыный диэн. Э? Ону мин урут эмиэ сатаабат этим. Депрессиялаахпын да иһэрбэт этим. Онтон билигин булан тыаҕа баран, уже билин туохтарбын биллим. Хайдах мин наполнение ылар эппин, туохтан туолабыный. Айылҕаттан, бу хаамарбыттан, хаама туристырбыттан сөп. Кэрэттэн, музейдарга кэрийэбин. Якутская, Ярославская да хүрдэ да хүрбэтэ да ырдым. Хим биир ырыа тиийдэххинэ туоратыны көрөҕүнэ. Хыджан да? Хыджабы. Обязательно биһи туохтарбын эбэһэ кэрийэбин. Хеп, уну бу заалакпын да кэрийдэхпинэ, былыргы дьиэлэри да көрдөхпүнэ, красотаны, хайдар бу зодчествоны көрдөхпүнэ, уже подпитываюсь. Ага. Хеп, уонна буллаҕына кыдьык элбэҕи ааҕан, психологтартан иҥин ыйыталаһан, иннээн, истээн иҥин туох диэҥҥэ кэллим. Үс күн туупаһытыаххын наада эбит. Мин урут үгүн да аппат этим. Оо, дьэ бу хайдах быһытыахха эбий. Ыал ийэтэ буолан баран, аата сүрүн, дьиэм хомуллубакка турар, ас астаммакка турар. Бүгүн аппаккын. Мозганы бүрүллүг Өрөр буйан диэн. Аны буллаҕын хаата туохха киирэҕин? Ситимнэргэ. Ситимнэргэ. Фу, дьон атын дьоннору көрдөххүнэ доҕор, Өссө куһаҕан буолар. Өссө, ана бэҕэн тэҥнээн киирэн бараҕын. Дьэ, очоҕо самобичевание бу кэлэр. Бу дьонно бу нормальнай дьахталлар диэн буолар. Ол мен не нормальный буола сатарбын дии сананабын буллай. Бу нормальный дьахталлар. Аа, төчүгөйүн боҕолорун кытта тиннэ сылдьаллар. Ас астананнар бу айылаах астыы дьиэлэрин хомуна сылдьа тугура гыналлар мен быһыттаҕым бу аата сүрүн диэн. Өссө куһаҕан буолан баран. Өссө куһаҕан бара уонна себя как бы заставляешь. Тураҥҥын ол ыдьа нервинэйдин нервинэйдин кыыһыра кыыһыраҕын ол ыккын тэбэ тэбэҕин. Дьиэ уот хомунаҕын чээ худо бедно. Онтон туох диэн маннык поняла сопоставляйдааммын сөп анализтанаммын лучше үс күн ытыым просто кырдьык полностью үс күн ытабын ол үс күн ытаммын элбэҕи оҥоробун Хуа, я имею в виду үчүгэй турукпар кэллэхпинэ. Ол дьиэм да хомуллар үчүгэйдик качественна, кыһырыллыбакка ыт да мөҕүллүбэт. Астанар нормально. Ол чааһыгар кэргэним миигин аһа өйүүр. Өйдүүр аһа. Этебим, Саша, мен бүгүн күнү баһатабын. Все, мен бүгүн все отдыхаю. А, өп Этеңин дуу гынаҕыный ааҕаҕын дуу, киинэ көрөҕүн дуу? Наар YouTube көрөбүн. Онно те эмиэ да нейросвязь курдук чи. Ол оннук настроениялаах киирдэхпинэ олортоххун кэлэрин Как били Маргуланы көрөбүт Ага. Где взять энергию? Иҥин диэн. Бэйэн ыҥыран лаҕан. Вот. Оно ми телефон мейдөхтү диye хардылы да. Телефонун истэрэ. Билэҕин да. Оннук эбит. О, это бинже барыта все взаимосвязано. Именно олор кэлэр, онтон биир тугу баттаатаххына били барта сетка кэлэн барыт батта. Ол онтон бииттен биир, онно не обязательно ол көрө истэ да там утуйбут да буолабын, а мозгом истэ хаттаҕа дии. Аха, ол оннук гынабын. А так ону маны тыбарыыкыммаппын, хайабаппын. Ынньанабын. Бу оҥорон таһараҕын дии. Бэйэҕэр билигин уопсайынан дьоҥҥо оҥороҕун дуу, бэйэҕэр эмиэ оҥороҕун дуу? Ото мастер-класстары дьоҥҥо ыытабын. А дьиэбэр, конечно, постоянно. Халайбаххын да? Бу манна оҥорон оҥорон баран дьиэҕэр өссө тугу оҥоруохтааххын дии? Суох. Оҥороҕун. Мен былаана били дьиэбэр постоянный ремонт. Не в хаосе живем, а просто тугары нар что-то я усовершенствуй да, тугары перекраскалаан, тугары тупсаран, эми тугары оҥоро сылдьабын сэ. Ону буллаҕына кэргэним булан бу мастерскоя ылбыппар, арыммыппар туох үөрбүтэ. Оо, дьэ, наконец-то һынньанабыт билигин дьэ дьиэҕэ уже хайаабат, энергиятын билигин уже онно хаалларар буолуо диэн. Мин эмиэ инникчэ санаабытым. Пахай биир икки ый эрэ. Он биир. Өссө пуще прежнего диэн курдук. Тестируйдугун туохтугун барытын көрөҕүн. Уонна туохтуур эбит. Били манна били бэйэн все-таки эми блог веду буллаҕа дии. Ону били дьоннор иһин көрөллөр, ону били дьиэҕин иһин билиһин бил онон манан көрдөрөҕүн. Ону булан наһаа элбэх реакция кэлэр. Өссө дальше көрдүн. Все мы очень хотим в замочную скважину заглянуть и посмотреть, что там. За стеклом. Ага, ити, ага. Ити киһи бэйэтэ туга буллаҕа дии. Баар туох. Ол иһин буллаҕына биир көрдөрүөххүн баараҕын. Мин төһө даҕаны ол бэйэҕэр оҥороҕун диэбитин иһин любой киһи хочет одобрения, восхищения. Ону иһин биир оҥорбуккун түмүгүн көрдөрүөххүн баҕараҕын ээ. Ол иһин буллаҕына ол курдук хайдах эрэ иһин биир дьон көрөрүгэр диэбит курдук иһин биир маннык баар төһөҕөр. Не контент ради контента, а контент ради показа результата диэн буолар да? Курдук буолуо. Ой, ми барта барта взаимосвязано. Ото рут маннык тем буолааччы дии. Били ити социальный ситимнэр үөрэхтэригэр үөрэнэр булахпыт бары. Бар эн да үөрэммитим буолуо. Аны этэллэр дии. Хэнниэн хуох буоллаҕына, мин оннук гынан көрбөтөҕүм. Гынан баран хэнниэн хуох буоллаҕына, бу социальный ситимнэргэ оҥоруохтаахпын диэн тур уонна аста оҥор диэн. Холобур, фудблогердарга Ону мин наһаа дьиктиргээбитим. Тоҕо инник үөрэтэллэрий? Тоҕо киһи бэйэтэ албын курдук буолан таххар буолла диэн. Маннык оҥоро сылдьан көрдөрбүт ордук буолатах дуу диэн. Тоҕо диэххинэ киһи этэҕин диэбит тонкая энергия. Киһи барытын билэр. Да, чувствуйдугун. Лишь бы диэн оҥоһуллубута дуу, кыдьык энергия зарядтаах, олох ис дууһаҕыттан чэ баҕар ол баттаан хайдара буоллун, но зато эн продукт. Мин оннук элбэх тугу таһарбытым. Эчи буоллун, ничего, какая есть день. Хайыппын айтан кыдьык. Машинка мин элбэх буолан көстөрө буолу бүгүҥҥэ холобура не так накрасил. Бүгүн эмиэ бу уоппут хайдар күммүт суох. Не так накрасила диэн диэн курдук, э? Но зато ону дьон наһаа чувствуйдур. Мин олох эти тохтарбынан көрөбүнэ, посттарбынан, э? Где больше лайков и просмотров? Там больше энергии. Да. Олох как пиздят. А то эпкетелер дьик Люди идут на энергию. Да. Билигин уже оннук хата хайаан эрэ Урукку курдук били туох зашоренности вот этого нету. Барыта били красоты, урут барыта оннук этэ дии. Эбээт фонуҥ үчүгэй буолуохтаах, таҥаһын сабын, прическэн, олох барыта манна туттан хаптан олорорун. А билигин булана люди же уже устали от этого. Да, простоты хочется. Хэ, простоты хочется, уонна опять энергия. Аны билин биһи сахалар үөрэтэр туохтарбыт чааспытыр алгыс уйбаан кэпсии олорорун истибитим. Ол киһи инник дьэ. Олох киһи просчитывает, чувствуйдуур диэн. Барыта билигин киһи барыта арыллан эрэр диэн. Хахалар эрэ буолбатах, аан дойду барыта, барыта уларыйан эрэр, барыта киһи наһаа олох чувствительный буолан эрэр, барыта вот эти тонкие материи. Тоҕо киһи урут истибэтэҕин истэр буолла, көрбөтөҕүн көрөр буолан эрэрий? Ол ол дии саныыбын. Ол иһин буллаҕына эн ис дууһаҕыттан криво коса буоллум. Хэп. Но хайдах атыыргынан иҥин устан ыыппытын онтукан дьоҥҥо больше тиимтиэ. Тиимтиэ. Уонна реакция, обратная связь кэлэр. Наһаа кэпсээтин диэн Лидия. Эмиэ элбэҕи биллим. Баҕа санаан бу күҥҥэ туохха туох тиийэ сытарый? Тугу баҕараҕыный? Тугу былаанныыгын? Оттон баҕа санаам, мин санаабар билигин барыта үчүгэй, бу маннык же бара турдун. Хэп. Ото, конечно, туох диэ, отон бу аан дойдуга буола турар биһиттэн тутулуга суох буолбут буола турар. Ону дьоннор буллаана туохтахтарын баҕарабын мин. Ити холобура наһаа туохха охтор дьоннор бааллар. Мин если честно эттэххинэ, ити пандемияң буолбутугар локдаун да буолун туох да буолун мин кэтэ-кэтэбин туох бар хин би баран путешествуйдуур этим. Потому что мин буллаҕына уйабар киирбэтэҕэ диэн буолбатах тугум хамсаабатаҕа. Итэҕэйбитим, бүтэҕэйбэтэҕим да мин миин это не расшатала никак. Сөп. Ол иһин буллаҕына мин туох диэхпин баҕарабын. Оннукка хайаабаккаҕа ис туруккатын бэйэҕитин иһиллэниҥ уонна буллаҕына киһи бэйэтигэр бэйэтэ эппиэттиир. Оннук Биһинэр туох диэбиччи биһи буота дьоннор үксүлэрэ да правительство буруйдаах, президент буруйдаах, хэсиэт буруйдаах, ити уулуссаҕа мусоры быраҕаллара ити киһи буруйдаах. Да, эн бэйэҕиттэн аҕалаарый. Эн бэйэҕиттэн аҕалаа. Бу подъездкыттан хаатыр биирдэ хомуйа. Очо ол бырахпыт буоллунар, ону ылаҥҥын эн донеси да мусорки. Начни с себя. Очоҕуна барда олоруйан киирэн бара. Дьэ онно куһаҕана киһи кырдьык замечайдаабатты буолар эбит. Потому что эн бэйэн энергия уже наполненная дьаҕан буллаҕа дии үчүгэй эрэ көрөҕүн. Ол куһаҕан истэ иһиттэххинэ, көрбүттэ буоллаххына, хайдах эрэ мииҥэ ытаҕын. Не зацикливаешься. Мин оннугун аһаа итэҕэйэбин, билэбин. Бэйэм опытпыттан бу с высоты прожитых лет инниктен олох точно этэбин киһи бэйэтиттэн барыта тутулуктаах. Эн бэйэн туруккуттан, санааҕыттан. Ол кырдьык. Ону баҕарабын уонна мин туох диэн тириэрдиэхпин баҕарабын. Дьоннорго наһаа үөрэбин. Бу билигин дьэ өбүгэлэрбитин хайаатын эрэбит, төрөөбүт дойдубутун истэр буолабыт, сөбүлүүр, таптыыр буолан эрэбит. Уонна бу былыргыны, эргэни сыаналыыр дьэ ытыктыыр маанылыыр буолан эрэбит. Урут ылан били папахай диэн хайыыр буоллахпытына, биһи билин дьэ онно кэлэн эрэбит. Ол наһаа үөрэбин мин бэйэм бу винтажница киһи быһыытынан. Урут өйдүүр киһи аҕыйах буолар этэ. Ата диэн. Ону хабаалкаларын кэриэбинэ. Өйдөөбөттүк кэпсээбитин дии. Туох интэриэһинэй буллун? Хайа, бидоннар диэн. Ону маны барытын барҕаллар дьоннор. Дьэ булабын. Тыа улуустарга кириэҕин дуо эбэтэр манна куоракка дуу? Оо, биһи куорат сыбаалкабытын барытын уматаллар. Онно бэйэтэ туспа мафия дииллэр. Оо, мин онно сылдьыбаппын. Мин улуус кэннэригэр. Нам, Покровск, бу чугас Бэстээх. Кэриэҕин. Кэриэбин. Урут буллаҕына хайыыр этим. Тоқайдара үөдүргүһэн ырытып кыбыстар этим. Билин кыбыстыбаппын, потому что экология. Ол ытыйаһытар, дьэбинниэһэтэр тимири лучше мин диэбэр аҕаламмын чөбайтик чөлүгэр тупсаран барамын эбэкки үүннэрэн турарым ол бидоннарга даҕаны. Наһаа үчүгэй кэпсээбитин дии ааспыкка ханнык куоракка барааччыбыккын Россия ханнык куоратыгар үөрэнэ бардым диэбитин онтукан көрсүбүт кыыһын хата миигин үөрэт диэн үчүгэйдик таста көрүстэ диэбитин Питер дии аа Санкт-Петербург кыыһа диэбитин дии аны коренная уонна наһаа үчүгэй кэппитин дии Дьэ ол булан ылан булан ылбыт эргэ малларын тупсаран дьэ просто ыарахан сыанаҕатылыыр эбит диэн. Авитаттан үстүн чаатлаһар эбит. Кини Россия все-таки биһиннээр баай буллаҕа дии. Ону үчүй бакомоттары, били ретро, винтажные үстүтүн чаатлаһар эбит. Уонна редизайн диэн улаата кыратык уларытар буллаҕа дии. Ааннарын, ручкаларын перекраскалыыр хайыыр, эттуон чаатылыр. Оттон тоҕо никыммахыный? Оо, эппитим де биһиэхэ бараатыллар ким ылыаҕай. Атан бэйэлэрин кэннин саатар оҥордуннар, ол да миэхэ үчүгэй бырахпаккалар. Эбээлэрин, ийэлэрин киэнин ыһыналаан иннээн дальше үйэтин уһаттахтарына ол буолла үчүгэй. Мин миссиям онно сытар дии саныыбын. Дьону көрсөн. Дьону көрсөн. Аралдьытан. Аралдьытан, хаҥа өй уган. Холобура бу урут ону аһыналаабат иҥин дьоннор мээнэ ради любопытства кэлэр дьоннор ми бааллар. Били тухха миха подпискалаахтар дьонтон истээн иҥин кэлэллэр просто. Көрөөрү билээри. Көрөөрү билээри ону буллаҕына кырдьык этэбин ол чиэсинэ быылла. Үс бабушка кэлээдьибиттара тухтум экскурсиялыы диэн. Пенсионеркалар кэллилэр. Көрүстэ диэн. Көрүстэ мин барытын дьэ кэпсээтим. Аны кыра мини экскурсия оҥоробун. Туохтарбын иҥин барытын кэпсиибин буллаҕа дии. Да ол мээхэн кырдьыкты ытаабыта. Дьиҥнээхтик хараҕа уута кэлэн маннык ытаабыта. Баршы мээнэ удайы маннык буотах. Дьиҥнээхтик хараҕын уута наһаа расстроюсь буолбута. Элбэҕи да бырахпыта эппин дии. Мин бу маннык ууран туруом этэ буллаҕа дии. Ону буллаҕына мини кинини, конечно, уоскуттаҕым дии, ытаама диэн, потому что эн бэйэҕэр билигин куһаҕан энергетиканы киллэрэҕин, мин да бырахпытым элбэх диибин. Но билигин өйдөөтөҕүн дии. Билигин оннук баар да буоллахына уже хайаатаҕын дии, өйдөөтөҕүн дии бу ытаама, буоллун, билигин аймахтаргар да баара буолуо, олоро да ылаҥҥын хайаа, тупсарыҥҥын диэҕэр ууран ту. Дьэ мантан истэн билэн бараннар аны ким да кимиэ бэссибэт буолар ол. Итак, билигин уже все, люди начинают понимать. Дефицит. Мен билигин буллаана дьоннорбуттан, аймахтарбыттан көдьүүр буоллахпына туохха айылларбын эппэппин. Үтүктүөхтэрэ диэммит. Херенин аҕайытым. Даманы ыйаҕынаада Ону хайыгыный? Наада, наада, наада дуһуохто. Ону оҥорон таһаарбыппын көрөн, көрөн, конечно, балтым эппити, ёлка кыыһа. Хаарыны таах себе биэрэн мин. Аха, мин динник оҥоруом этэ буоллаҕа дии дии. Тупсубутун кэннем сыыраллар дии. Тупсубутун кэннем сыыраллар. Ол иһин олох эппэппин. Отон хашиде таан дити улуустан иин ылаллар битте эйиэхэ бэлэх курдук. Быталлар. Бу соторутааҕыта биир подписчицам арай дирекка хоруйда. Маамам буллаҕына былыргы тугун буфетын атылаан эрэр. Миэхэ ол буфет наадата суох диир. Ону маама харыһыйар, потому что эһэбититтэн кэлбитэ диир. Ону сыаналыыр киһиэхэ киниэхэ хайаачы. Лидаҕа предлагайдаа диир. диэбиттэ бэйэтэ. Аа, маамата диир буллаҕа дии. Онно кыыс бэйэтэ били эдэр киһи быһыытынан суруйар булла миэхэ. Миэ оннук баал мин интириэһиргээтим уонна это тоже подкупает. Наһаа үчүгэйдик заботливые, понимающие руки. Хочется семейную реликвию передать. Эҥин диэн. Это же тоже подкупает. Ону булан мин ханыыбын. Ол оннук, конечно, это ценность, тем более семейный буллаҕа дии, ынылаах буолу. Аны ынылаах булан тоҕо ылбаппын, конечно, ылбаппын. Сеп үксө дар ылабын дар. Ону буллаҕына хацкатын ыттет. Ытта кыдьык үчүгэй. Олох эриккэс. Инник олох мин кыдьык көрбөтөҕүм итинник. Ылабын диэтим. Ылабын диэтим, ону только удамыр сыанаҕа диэтим. Эп аны сыанатын былаана дьэ түһэрэннэр оннук эттилэр, дьэ мин подъемный сыана. Ылабын диэтим, аҕалан биэрдилэр уонна туох диэн хоруйдум. Миэхэ баһаалыста бу буфет историятын кэпсээҥ, потому что бу эмиэ миэхэ туох буолар. Экспонат. Экспонат курдук буолар, только дьиэбэр туруорабын диэтим. Онно иһин биир дьиэбэр да кэллэхтэринэ, били хатаабытаҕа да оһохто кэлэ дьиттэрэ дьоно кэпсээтэҕим дии. Кэпсиирбэр даҕаны интириэһинэй уонна мин иһэ ааккытын этиэм этэ диэн. Потому что мен оннук благодарна, что кинилэр миэхэ бу бэлэх курдук. Мин Көҥүл биэрдилэр. Мин бир бэлэх курдук буоллаҕа Биэрдилэр да көҥүл? Бере. Маамата бартын суруйан ыппыта. Дьиҥ маннык тугун билбэппин, но маннык итинник музейга турар, ону өссө үчүгэйдик маннык дьиҥнээх буолар гына история курдук. Оны арба бу хепкен эмиэ маннык туох кэллэһэ. Мен буллаҕына подругабыттан арыйытты. Винтажниц подругалаахпын да этебин. Аня уста кэлэр. Сама Анна кэлэр. Кириллина. Аны мин кини туохтарбын истиэхпин, ыйытыах буолла диэтим. Ону буллаҕына мин достоверно кэпсиэхпин баҕарабын. Элбэх киһи истиэҕэ. А вдруг мин аны дататын сыһыам. А вдруг мин манна туора не точно этиэҕим диэн. Ону кини наһаа чөйдөк этте. Лида, эйэнэти мастерской, это твои вещи, это не музейный экспонат. Онно олох точно прямо эн просто туохтук этиэххин син. Баччаһыллардаахха примерно онтон кэлбитэ. Бүттэ. Эн у тебя опять биир туохпун уһулла. Установка. Установкабын. Барыта олох четко достоверно буолуохтаах диэн. Кыччык оннукчу. Батта. Примерно төрдөн сыллардаах диэтэхпинэ, ол эбэһээт төрдөн 5 сылда. Буолбатах буоллаачы. Чурдан сыллардаах или буллаҕына просто аспыт үйэ диэхпит син. Тоже неправда буолбатах. Ол курдук. Уонна эти подписчиктара миин кырдьык ону маны аҕалаллар ити биэрбит ыскааптара. Аны бу туллустарына көрдөрбүтүм дии. Аны билин бары билэллэр уонна буллаҕына туох ыыталлар хорохтор наводка. Лида дьонно сабаалкаҕа тиһытар, э мусоркаҕа бу баар иши баар. Баран ылаҕын доо, или бу дьонно бу маны быраҕан эрэллэр эйиэхэ наада доо диэн. Дьоннук үөрэ-көтө ылабын уонна обязательно ол дьоҥҥо кэпсиирбэр кинилэр ааттарын этэбин. Ай. Ото не поименно, конечно. А бу подруга, дьүөгэм, аймаҕым. Оти Никитин маннык улахан музейын курдук арыйар ханаайын хуохта? Ох, оннук суох гынан баран, мен били Калининградка бара сылдьаммын били квартирка бааччы. Дьону хаччыга киллэрэллэр. Онно булна экскурсия онно. Хаччыбатаҕым мен Калининградка. Ол онно буллаҕына олох запись прямо за неделю. Эйдэ, место ух. Олен я не смогла попасть. Мен билер неделя дам не смогла попасть, но мен быланы билиги тугунан интернетка онон тохтан көрөбүн буллаҕа дьи. Ол оннук майгынныыр оҥоруохпун баҕарабын. Бэйэм ити билигин олорор диибин. Билэ хаҥал диэлэннэхпинэ. Интикем олох дьэ ол мастерскойга хэптээх дьиэ. Киирдин даҕаны барыта онно туох бэлэ. курдук. Уонна били эми хастаах эргэ винтажка эптибэһэр буллаадьы. Вот. Ол оннукка наһаа мечтайдыыбын. Очоҕуна мин буллаҕына дьоннору туох диэн ыҥырыам этэ. Бу музейнай биир экспонаттар буолар буллахтара. Дьэ кырдьык барыта историялаах, барыта хантан эрэ кэлбит, туохтар, сыаналаах туохтар. Ол олору көрдөрө таарыйа, чэйдэтэ, чэйдэтэ, ол дьоннор курдук үтүктэн. Ол эмиэ миэхэ туох инсайт курдук буоллаҕа дии. Оннук гыналлар эбит. Ону ол наһаа да дьэ ол хастыы эмит тыһыынча буолбатар. Чисто символически. Мин бириэмэм барар буоллаҕа дии. Ол оннук гынан мечтабар баар. Аха. Ону туолуо диэн эрэнэбин. Билэбин туолуоҕа. Кэргэним эмиэ кэпсээбиппэр оннук диэн били бастаан этэбин дьэ бастаан утарар утарар ээ хайда олору диэбиттэн туран баран хаалахпын ол ийэ мастерской арыйдын диэн Онтон дьэ биирдэ этэбин, иккитэ этэбин, онтон дьэ Антон аны уже хаһыс да ырытыгар бэйэтэ миэхэ этэр. Оттон манна мастерской онтон хайдаҕай диэн. Киниттэн тахсар курдук. Оо, хаама эп кэтэҕин диэн буолар. Ону хаача толкуйдуохпут диир. Эти чуйбайбит ти олох кырдьык били мөккүспэххэ, эти этиһии оҥорбоххо, да, ити мин эппитим эрдэ диэбэххэ да, дакаастаабахха сөпсөһөн кэбиһэр. Сөпсөһөн кэбиһэр. Уонна буллаҕына уже мен билин билин уже билэбин буллаҕа дии. Хим биир кини туохпунан хабахайыр, онон кыырбаккаҕын туохта диэн этэ. Ил буллаҕына спор үөскүүр үлэбитинэн даҕаны туоҕам хим биир былааннык диэн буллаҕа дии спор үөскүүр. Онно этебин ээ чэ ол хаһан буолар буолба блин эти олоруохпут. Бириэмэтигэр көстөн иһиэҕэ диэн. Быһаарсыахпыт диэн. Лидия махтал. Бу кырдьык бириэмэҕэр анаабыт бириэмэҕин анаабыккар наһаа үчүгүйдик истиҥ кэпсээнин иһин туһаҕын арыйбыккар көрөөччүлэрбитигэр наһаа үчүгүйдик билиһиннэрдибит кэпсээтибит буолуо мин бэйэм харахпынан көрдөрө сатаатым эйигин кырдьык наһаа сөбүлүүбүн наһаа көрөбүн тоҕо бэйэм оттон маннык эмиэ киэргэтиэн, истэниэн иин баҕарабын баһылаах испэр. Да. Хэп кэлэр баһылаах. Арылла илик. Арылла илик хэп. Билигин үлэм наайбах булла дии. Ол иһин били эмиэ били айар үлэҕэ дьарбылаам дии. Ол иһин хараҕым эмиэ кэрэҕэ тардыһар. Ол иһин мин кэлбиккэр, ыалдьыттаабыккар бу мастерскойгар ыҥыран бардын көрдөрбүккэр биһи наһаа үөрдүбүт. Онон ситиини баҕарабыт уонна баҕа санаан Бэһэт туоллун да туолуо диин дии. Мин санаабар эн ити ааспыкка баҕа санаабар баҕа санаабын барытын маннык испииһэктээн баран бу иһитте халынан барытын бэйэм толордум диэбиккэр мин хайдах эрэ испанаабытым. Аа, кыыс барытын эппитин толорор. Махтаал. Аня мин мин аһа үөрдүм. Отон эйиин олох чувствуйдаатым. Олох мой человек диэн сөп. Наһаа маннык настоящий. Ону бу кырдьык мин эйиэхэ эппитим дии, ааспыт сырыыга. Мин кырыһыбайтан, уруккуттан оҕо эрдэхпиттэн тэйэр этим дии, сама. Но тардыһаҕын. Тардыһабын, уох, кырыһыбай дьоннортоон, хайдах эрэ. Биир хайдар бэйэбиттим. Ону булан уже эмиэ установка курдук кырыһыбай киһи айаҕас буолбат. Хайдах эрэ киниэм биир Түк-түк туттуо, аны тем более медийный киһигин. Аны миигин эмиэ бу кэлэн мин, мин студиябар үчүгэй уонна хаамай үөрэрим диэн иһирэх тылларгар. Наһаа кырдьык ону мен этэтибин дии интуициялаахпын эн ис дууһаҕыттан этэҕин. Туох буолбатах, дежурный слова буолбатах. Һэ мин ону наһаа хайаатым. Уонна буллаҕына бастакы кырдьык бу YouTube канал миэхэ кэллэ. Онно мин билэбин, эрэнэбин, эн миигин бу бэйэҥ туоххунан атын таһымҥа таһарыах. Отон нууччалыы уһулбуппут этэ буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Хэп ону кэлин холобурчу иһин холонон көрүөхпүт буолаа дии бу билигин. Тоҕо нууччалыы устубатахпын этэбин да. Эй Чэрэ, чэрэ. Аня бастаан миэхэ хуруйарыгар нууччалыы диэн. Мин харааза хайаабытым, хуох туокка сахалыы диэбитим. Тоҕо диэтэххинэ, мин сахалыы эрэ арылла арыллыам. Быдан арыллыам диэн. Потому что иһин биир мин толкуйдуурум эҥин барыта сахалыы буллаҕаччы. Төһөдүн уччулуу үөрэммитим иһин. Ол иһин үчүгэйдик маннык искренне хатаан буолбаппын. Били нуччалыы булаппын, били наар хайа олоробун. Кыыһа халтаһаҥарым була. Толкуйдуу олоруон Толкуйдуу олоруон, били эппитим дии. Выду надо. Как правильно? Или опять, чтобы не выглядеть смешно эти. Так что, ага. надеемся, мы не выглядели смешно. Для зрителей, которые заглянули случайно и увидели вот эту прекрасную женщину, которая говорит на своем родном, рассказала свою историю на своем родном языке, я в комментариях подпишу ее страницу, вы можете зайти, посмотреть, если хотите подружиться, познакомиться поближе с ее творчеством. Онон көрбүкүтүгэр истибикитигэр махтал, махтанабыт уонна бу комментарийга аллара бэйэҕит баҕа санааҕытын суруйун Лидияҕа, Лидия көрүөҕэ, көрбөтөҕүнэ тиэрдиэхпит. Мин туох баар геройдарбын кытта маннык чугас ситимҥэ сылдьабын. Ыытан иһэбин, бачча лайк туруордулар, маннык суруйдулар диэн ыытабын. Онон суруйун. Уонна оттон бу мин ханаалым туга ис хоһооно диэн бу Саха сиригэр айар-тутар интэриэһинэй туох эрэ били ыарахан да түгэннэри ааспыт, предпринимательствоҕа барбыт, да хантан күүс ылаллара бу именно женская энергия диэн дьахтар күүһэ, дьахтар күүһэ, энергията, оруола да ити наһаа наадалаах дии саныыбын уонна били киэн эйгэҕэ таһаарыан баҕарабын хайда эрэ оннук баҕа мин миссиям оннук этэр холом да чтобы вот о наших прекрасных выдающихся, интересных, творческих личностях узнали другие регионы диэн. Ну, бааллар манна, Бурятияттан бааллар, Казахстантан бааллар, Новосибирскайтан комментарийдыыллар, онон киһини наһаа үөрдэр. Миэхэ туох бар интернет ситимнэр эмиэ суруйаллар. Ону би кинилэргэ чугас буолаа дии. Оны мин туох дьаһаныбын. Эн бэйэҕин эмиэ атын өттүттэн арыйдын дьаһаныбын бу саха сирин олохтоохторугар. Ото саҥа күҥҥэ сахалыы таххар этим. Да? Мен хаһан да истибэтээҕин. Устук Хаһан да истибэтээҕин. Биир толкуйум нуччалыы буолла дии. Нуччалыы миэхэ билигин били олорон тылбастыы олоробун айтыыбын. Ол гынан баран эһиэхэттэн хин кэпсии хатаатыбын мин кэпсии хатаатым онтон Лидия эһиэхэ бэйэтэ баарынан көһүннэ уонна как есть Чуба дьаһар гылан. Сөбүлээтин да? Үчүгэй диир. Оператор бу эмиэ сөп түһэр. Харгылаан манна чуба стористер курдук олорон олох күлэн дылла. Уйадыйан дылла. Оҕо наһан эмиэ оҕо сааһын эмиэ санаата буолла. Чанан үтүөнү, кэрэни, ырдыгы баҕарабын. Махтал буоллун.